Отон тыл бу Коля этэрди аҕалыы аҕалыытын таһаллыбытым диye биһиэхэ туттарсарга. Тон ол Коля аҕалыы аҥарар, оттон билигин элбэх оҕо уже аҕалыы аҥарбат буоллаат. Буолан эрэрди. Инньэ гынан тыл хүтэр кутталы үөскээтэ. Эһи бириэмэҕитигэр төһө элбэх хахалыы хаҥарар оскуолалар баар этилэр? То биһи бириэмэбитигэр холобура Үөһээ Бүлүүгэ Үөһээ Бүлүү оройуонун үрдүнэн биир эрэ нуучча кылааһа баар этэ. Онно даҕаны муҥутаан сэттэ аҕыс киһи оҕо үөрэнэр этэ. Ол дьиҥнээх нуучалар уонна биир эмэ били детдом иһин оҕолоро. Барыта аһаҕалыы. Нуучча кылааһа диэн тугунан ураты этэй? Холобура эн хака кылааһыгар үөрэммитин эрээри Новосибирскайга үөрэммитин дии. Онтон барьер суох буоллаҕа дии ол аата. Ээ, уох, баар буолла дии. Бу түһэ турар. Түһэ турар. Сөп, сөп. Баар бөҕө буоллаҕа дии. Туох маннык Ити били эһиэхэ кырдьык ити отой биллибэт кэм курдук дии. Ээ, биһиги буоллаҕына ху курдук. Биһигини начальнай кылаастан тон аҕалар үөрэтэллэр. Тойдаха биһи нуучалыы үөрэтин өйдөөбөппүт. Нууча тыла баар киирэн испитэ. Ол холобура бастакы кылааска бастакы күннэриттэн буотах. Итини мин үчүгэйдик өйдөөбөппүн. Баар иккис кылаастан буолуо. Туох начальнай кылааһы бүтэриэхпитигэр дылы оттон оннук барыта хахылы үөрэнэн бүтэрэбит. Математикабыт диэн оттон ол атын предмет математика баар, история баар. Бэһис кылааска биһи историяны, аан дойду историята диэни ол ити былыргы Грециянигин оттон хахылы үөрэнэн хаҕалаатахпыт. Оччо тыл хүтүүтэ диэн проблема курдук хаҥа кэллэҕэ дии. Аныгы кэмҥэ. Онтон буоллаҕына маннык этэ. Сыыйа эптиэ хаха тылын арай туран аҕайытан эрэллэр. Это хаха тылын диэн булуоду туох хаха кылааһа аҕайаан киирэн барар. Биирдэ көрбүппүт ахсыс уонус сылларга. Уонус сылларга эптиэ олох быһаччы бу туох хахалыы кылааһы аҕыйатыыга үлэ бара турар эбит. Вот ону өссө кэтээн-кэтээн көрөн өйдүүгүн. Маннык киһи өйдөөбөккө хааларын курдук бара турбут процесс. Эптиэ. Вот инньэ гынан ол онус сыллар бүтүүлэригэр дылы итинник этэ. Онно буллаҕына Советскай былаас кытаанах былаас. Чоҕулугура манныгы мин өйдүүбүн. А уонус сылларга мин били университекка үлэлии сылдьабын. Ону туохха барабын командировкаҕа профориентация диэн. Ол аата бараммын били математическай факультет иһин туһунан кэпсиибин игин. Инньэ гынан чэ Уус Алдаҥҥа да сылдьыбытым, Бүлүүгэ да сылдьыбытым игин үчүгэй. Мин сөбүлүүр этим оннук сылдьарбын. Онтон туран буоллаҕына, холобура, туохха сылдьабын? Бүлүүгэ Чочу Сыдыбыл буотах, Чернышевскай диэччилэр уонна ким Чинэкэ оскуолатыгар сылдьабын. Ону туран буоллаҕына, миэхэ онно холобура эппиттэрэ, мин ыйытабын тоҕо эһиги нууччалыы үөрэтэҕитий диэн Оҕолоргутун бары хаҕа олоробут хаҕылы өйдүүллэрэ буолуо дии диэн. Оох, биһиэхэ ирдииллэр. Дириэктэрбит кэлэн иһиллээччи. Вот, вот итинник этэ. Итинник бириэмэ хаҕаламмыта. Эптиэ. Вот, онтон ол Үөһээ Бүлүүгэ буоллаҕына олох просто пропаганда барар этэ. Дьэ биир аатын ааттаабаппын, биир нуучча тылын учуутала кэриэһэ диэн детсадтарга агитациялыыр эбит. Нууччалыы хаҥаран, нууччалыы ыытан. Оҕолоргутун детсадтары кэриэһэ диэн били бу быйыл оскуолаҕа киирэр саастаах оҕолоох төрөппүттэр кыттар мунньаҕа ыытар эбит. Уонна оҕолоргутун нуучча кылааһыгар биэрдэххитинэ кинилэр ордук сайдыахтара диэн. Ол учуутал буоллаҕына пенсия таххааттаҕына соҕуруу дойду киһитэ буоллаҕа дии. Дьонугар, коллегаларыгар иһин улаханнык туу да эппэккэ нөҥүө күнү дойдутугар көтөөн Үлэтэ үлэлээн бүппүт киһи курдук. Итини миэхэ ол дьэ кини коллегалара, Үөһээ Бүлүү учууталлара кэпсээбиттэрэ. Эптиэ. Вот, отон саха тылын патриоттара. Ону били кинилэр сөбүлээбэттэр буолла кини ол үлэтин, ол иһин били туохтуу сылдьаллар буоллаа дии. Кэтии дьылы. Көрө, көрө билэ сылдьаллар буоллаа дии. Ону ол били кинилэр кэпсээбиттэр. Эпти. Вот. Мин эдьиийим эмиэ патриот этэ. Кини Мария Ивановна Шамаева диэн. Уонна ити сахалыы туох английскай кылааһа кини саҕалаабыта. Ити туох английскай тылы сахалыы үөрэтиигэ, ону саха тылын үөрэтии диэн туох хамсааһын баар. Хөп, хайысха. Ону били кини подругалара саха тылын учууталлара эҥин араас начальный класс игин учууталлар бааллар, олор кэпсээбиттэрэ. Эптии. Ча, билим эбитин наһаа буккуйдубут ээ. Быһан иһиҥ. Хоох, үчүгэй, маннык бардым. Чөптөртө үнүк. Холобура биһиги ааҕар оҕолор уолаттар ааҕар этибит. Төрдүс кылааска сахалыы кинигэни барытын ааҕан бүтэрбиппит. Баар кинигэни. Отон, конечно, ол Ленин, Сталин, это Ленин үлэлэрин игин аахпаппыт буоллаа дии, бастаммыттар бааллар. Онтон ол атын били уус-уран айымньылары барытын ааҕан бүтэрэбит. Инньэ гынан дьэ кыһалҕа буолар. Аны нуучалыы сатаан аахпаппыт. Хэп дии. Инньэ гынан дьэ мин олох чопчу өйдүүбүн, бэһис кылааска били нуучалыы ааҕарга үөрэнэрбин. Инньэ гынан бэһис кылаас устата үөрэнэн, алтыс кылаастан дьэ ааҕар буолан киирэн барбытым дьиҥнээхтик. Уонна отон мин хайдах эрэ оннук уруккаттан майгылаах этим туох. Майгылаахпын били туоҕар ылыстым даҕаны дьэ ылсыһардыы ылсыһан. Ону буоллаҕына үчүгэй суруйааччыны талыахха диэн, ону таллым. Үчүгэй суруйааччы диэн ону сөпкө талбыппын, Джек Лондона таллым. Уонна 14 туоммун ааҕан киирэн бардым. Онутон күһүн хаҕалаабытым. Оттон күһүн уже тымныйбытын кэннэ сүгэн иһэрбин өйдүүбүн, ол кинигэлэрбин. Онтон дьэ 14 туомун дьэ тохсунньу, олунньу диэки бүтэрбитим. Онтон атын кинигэҕэ киирбитим, дьэ оннук курдук. Ол анаан миҥээн үөрэннэҕим дии. Онтон сэттис кылааска көҥүл ааҕар буолбутум, биллэн турар. Онтон сэттиһи бүтэриибэр биһигини Окоемов Миша, Чаҕылыыса Буоһук уонна мин ким Михаил Андреевич Алексеев быһа кэпсэтэн биһигини Новосибирскай физмат школаҕа ыытаачпыт. Онно тиийэ хааллыбыт. Тон онно бастаан тиэмэ сахалыы сатаан барбаппыт. Ээ, нууччалыы сатаан барбаппыт. Нууччалыы сатаан барбаппыт. Аха. Мин өйдүүбүн олох чопчу. Туох Мишабын уонна уһукпун биир хосхолордоон испиттэрэ бииргэ. Мин буоллаҕына нуучча уолаттара киллэрэн испиттэрэ. Мин били уолаттарбын кытта олоруохпун баҕарар этим. Ону буоллаҕына оннук гына истэ. Надежда Игнатьевна диэн классоводум. Уонна буоллаҕына биир Володя Мастин уолга туттаран истэ. О, баай уолга. Мастин ити туох немецкэй фамилиялаах уол. Хороҕор голландскай буолан аалар, хороҕор немецкэй диир. Мас, мас диэн буоллаҕына, икки ыстаах буоллаҕына немецтии, немецтии үһү, онтон икки аалаах буоллаҕына голландскай буолан аалар үһү фамилията. Ону бэйэтэ да билбэт. Хөп, ону ол, ол ол дьэ миигин били үөрэтиэхтээх эҥин диэн. Эпти. Бэйэн биир хастыын да эбэтэр Ээ, то биир класспыт. Биир класспыт. Уонна буоллаҕына Киһим буоллаҕына ол аһара баран ньиэмэс тылын үөрэтэн киирэн барбытым миэхэ. Инньэ гынаммын ньиэмэс тылын туохтарын киниттэн туппутум бастакы. Кини оскуолаҕа били ньиэмэһи үөрэппит. То үөрэтэ сылдьар этэ онно. Оннук. Онтон дьэ чопчу өйдүүбүн хэптиэ ити баҕар кимиэхэ эрэ интэриэһинэй буолуо. Ол оччотооҕу кэм оҕоло оҕолоро хайдах нууччалыы үөрэммиттэрэ. Мин сэтинньи бырааһынньыгар, оттон Өктөөп бырааһынньыгын саҕана Нуучалыы дьэ холкутук хаҥарар буолтум. Чэ, наһаа холкутук буотах, оттон син аҕай. Эпти хаҥарар буолбутум. Били тыл мэһэйэ языковой барьер суох буолаабыта. Итинтэн ыла. Онуоха дылы да ыарахаттардаат. А так оҕо буоллаҕын диэн биир. Оҕобун. Хөп. Онтон онтон буоллаҕына дьэ мин онно ахсыска үөрэнним. Тохсуска үөрэнним икки сыл толору. Онус сыл онус кылааска дьэ сыл аҥаарыгар дылы үөрэнним. Хөп. Уонна дьэ ити кэмҥэ буллаҕына киммин уоһугум төннөн үһэ бүлүг үөрэнэ сылдьар кини ахсыс кэнниттэн төннүбүтэ. Хөп. Онтон Миша Окуемап үөрэнэ сылдьабыт иккиэн. Ону этэбин, Миша эн дойдугун ахтыбаккын дуо диибин, ахтабын. Давай төннүөххэ диэбитигэр бүтэриэххэ. Оскуолабытыгар, бэйэбит оскуолабытыгар. Билигин, билигин туох этэ онно? Били сыл аҥара хаалбытыгар били вступительнай эрэ. Онон туох улаханнык тугу да туохтаабаппыт. Үөрэппэттэр. Онон дьиэбитигэр да бэлэмнэниэхпит диэтим. Ону уһуох туох диэхтэрэй дьоннор диэтэ. Отут туох да диэтиннэри били үрэн кээспиттэрэ буолуо диэхтэрэ диэн ол онтон кини кыбыстар. Тут диэтэхтэр. Дойдутугар. Дойдутугар А, тут били физмат оскуолаттан дьэ үүрүллүбүт диэхтэрэ диэн. Тут диэтэхтэ дии киһи диэтин ээ диибин. Биһиги бэйэбит билэр буоллахпыт. Барыахха диибин. Киһим барбатаҕа. Это кэлбэтэҕэ. Ол Аха иһигэр то каникулга кэлбитэ, онно төттөрү үөрэнэ барбыта. Мин, мин буоллаҕына классовоппун кытта кэпсэппитим. Надежда Игнатьевна Павловна кытары. Аха, мин Надежда Игнатьевна дойдубун наһаа аҕынным, дойдубар хаалабын диэн. Сөп, Ваня, хаал, бэйэҥ, бэйэҥ быһаар, ону бэйэҥ билэр дьыалаҥ диэтэ. Олох туох да туга суох. Инньэ гынан дойдубар кэлэн бүтэрдим. Хэп дии. Михаил Андреевич онно туох диэтэ? Баара буолуо дии. Аа, дьэ баар буо буоллаа дии. Хөп, онно эмиэ историялаах. Мин тиийэммин били каникулга кэллэҕим дии, онно Михаил Андреевичка тута сүүрэн тиийдэҕим дии. Кэпсээтим. Уонна дьэ кылааспар кэлэн үөрэнээри гынабын диэтим. А кылааспын мин. Михаил Андреевич иһиттэ. Кини хаһан баҕара кинигэ кэллиҥ даҕаны прибор хото сылдьар буолар, быыл хото сылдьар буолар, дьиэ ууйа сылдьар буолар. Эпти кини оннук гына сылдьар. Эпти түбүгүрэ сылдьар буолар хаһан баҕар. Директор да. Директор аха. Оох. Э, Учуутал. математика директор буолбатах Физика өссө. учуутала. Э. Кини хаабыстаабатаҕа даҕаны үйэтигэр. Мин тоҕо өйбөр ити Киһи ийэм барыта эмиэ ханыыр дии. Киһи барыта инньэ дии саныыр. Директор дии санааччыбын мин эмиэ. Кыра киһи барыта саныыр, кини кырата хаабыс буолуо дии саныыр. Кини учууталтан атын хаһан да үлэлээбэтэҕэ. Кини, кини аны мин биирдэ ыйыта сылдьыбытым ээ, эйин тоҕо директор оҥорботторуй диэн. Ваня, мин немецкэй плеҥҥэ сылдьыбытым буолбат дуо? Онтон эп т.д. т.п. Онон били кини партията суох. Партията суох киһи оскуола директора буолбат. Сөп. Вот. Дьон ол эттэ. Иһиттэ, онтон эттэ, Ваня диэтэ, эн манна физмакка үөрэниэҕиҥ диэтэ. Мин били оҕолорбун кытта үөрэниэхпин баҕарабын, оҕолорбун ахтан кэллэҕим дии. Бииргэ үөрэммит оҕолорбун, кылааспын. Ол гынан баран били мин кылааһым хороҕото аны физмакка кэлэ олорор дигинэ. Сөп. Чэ, биир-алта уол уолаттар бары кэлэ олороллор. Уонна оруобуна биир уол каникулугар баран баран кэлбэт дии баран хаалбыт. Өссө арыый эрдэ барбыт быһыылаах. Таак туох уола, Горнай уола. Горнай улууһун уола өссө билигин өйдүүбүн Бэс Күөлэ. Оннук. Ону дьэ кини миэстэтигэр олороҕун диэтэ. Биһиэн онно барыта оттон кып-кыраас. Барыта ол хас биирдии киһи миэстэтэ олох туох биир биир да киһини эбэр кыаҕа суох ханна даҕаны остуол олоппос туруорар кыаҕа суох. Оннук били ыга эптиэ. Инньэ гынан ол миэстэ баар эбит. Ол хуоҕа эбитэ буолар кырдьык ылара уустуктаах эбит. Ото кини эттэ да туох буоллаа дии, сокуон бу. Инньэ гынан хайыахпыный, кэлэммин дьэ физмакка үөрэнним. Тоҕол үчүгэй эмиэ, тоойдоххуна эмиэ саҥа доҕоттордонноҕум дьэ урукку кылааспын кытары иһин биир ол кэнниттэн даҕаны иһин биир бииргэ үөрэммит курдук табаарыстаһан сырыттаҕым дии. Эпти бу күн бүгүнүгэр диэри. Уонна оттон өссө эбии физмак кылаастары кытта бииргэ үөрэнэр буоллаҕым дии. Уонна холобура Александр Ивановичка үөрэнэбин, ол киниэхэ урут хаһан да үөрэммэтэҕим эпти. То Михаил Андреевич буоллаҕына кини ити, ити кылааһы үөрэппэтэҕэ, кини ким долгуну үөрэппитэ. Эпти. Ону дьэна, итиннэ биири дьэ этэбин. Дьоно буолан. Туох уолаттар дьэн биири этэбин манныгы. Ити икки аҥаар сыл устата мин ол сахалыы тылы билиим биир да тылынан энчирээбэтэх буоллаа дии. Эп киһи иһи уларыйаалар эбит. Эп Ол аата? Туттуун-хаптыын сылдьарыҥ атын. Эп дии. Чэ, билиҥҥили эттэххэ нууччатыйаалаан. Эп дии. Майгыҥ оннук. Били ол иһин били бэйэм сүрэҕим сэрэйэн ол кэлбитим буолуо. Ол онтуойбун били Эмтэнээри диэххэ буолуо, эпти. Киһи тоҥон хаалар эбит. Итинник уларыйыыга тоҥон хаалар эбит. Вот. Уолаттар буоллаҕына оттон били үчүгэй баайтык дьэ мэниктииллэр, оонньууллар, көрүлүүллэр, күлэллэр, үөрэллэр эптиэ. Мин буоллаҕына туох эмоция миигин суох арай туран. Вот. Отон били Новосибирскайга физмат школа үөрэнэ сылдьар тугум поведением буоллаати. Эп. Вот. Оннук, оннук, оннук буолан хаалар эбит киһи. Мэниктииргэ бириэмэ суох Новосибирскайга. Оттон суох, ону эн иһин биир били сылдьан эрэҥҥин бииргэ үөрэнэр табаарыстаргын сүһэн ылаҕын буоллаати. Кинилэр били маннык хайдах чувствуйдуулларын, хайдах сыһыаннаһалларын, туох баар туга иһин биир эйээ киирэн хаалар. Оттон кинилэр нуучалар буоллаати. Ол майгы киирэр. Эпти. Онтуҥ туран буоллаҕына атын. Атын. Онтуҥ буоллаҕына аны дьиҥэр эн бэйэҥ эккин хааҥҥын төһөп түбэспэт. Дьэ ити мин итиннэ мин быһа түһэн этээри гынабын ити холобура маргинальнай оҕолор диэн ити холобура ити кинилэр өссө тылларын иин умнан эһэр буоллахтар. Унуу буолуо билбэтэх да буоллахтар ити. Эпти төрөөбүт тылларын. Ол кинилэр кэннэрэ өссө дириҥ буоллаа дии. Эпти ол мин, мин ол икки аҥаар сыл Новосибирскайга сылдьыбыппын аар. Мин былаан хайын кэлэбин, оттуубун, кыһын каникулбар кэлэн барабын иһин биир эптиэ. Туохтан да хаалбаппын, барытын билэ-көрө сылдьабын. Вот ол гынан баран дьэ ити итинник баар эбит. Онон кэлбитим наһаа үчүгэй эбитэ. Кэнэҕэс ол бэйэм били киһи быһыытынан эмиэ ол отон хайдах диэххэ сөбүй улаатарбар, киһи хара буоларбар дьэ мин били бэйэм айылҕаттан бэриллибит майгыбар төнүннэҕим дии. Холобура баар бу. Ол онтон мин ынтах бараммын уларыйан хаалар буоллаҕым дии. Дии. Онтон дьэ бу төннөммүн ол дьэ чөлбөт түһэр түстэҕим дии. Ол гынан баран оттон ол тута буолбатаҕа мен холобура ирии диэххэ, ирии процеһа. Ол мин туохха академ академ городокка төттөрү бараммын киирдэҕим дии. Уонна первый курска киирэбин. Университекка? Университеппэр онно үөрэнэн киирэн барабын. Эп уже ол оҕо эрдэхпиттэн үөрэммит аҕай сирим буоллаа дии, улааппыт сирим буоллаа дии. Эп. Уонна дьэ оттон мин ахпар Чэ, иккис, үһүс ыйын курска туохтаабытым буолуо дии саныыбын. Чөлбөр түспүт буолуохтаахпын. Примерно. Биһиэхэ эмиэ ДФУга барбыт уолаттар кэлбиттэрин кэннэ хадары уларыйан хаалан кэлэрэллэр. ДВФУ. Вот. Ити. Онтон тугайдарын бу дигинэ. Серьезный буолаалар. Хадары серьезный бай буолан хаалар этилер. ДФУга элбэх пай оҕо хатаммакка тоннон кэлэрди. Биһиэхэ элбэх пай оҕо ахтан кэлбит эмиэ. ДВФУ. Бастакы курска ДВФУга үөрэнэн баран кэлэн университекка үөрэҕин халҕаабыт дьон оннук элбэх. Оннук баба. Ол кинилэрин били мин оттон бастаан ол үөрэнэн үөрэммит буолан били прививкаланнаам дии. Эпти. Онон кэлин ол студенныйбар миэхэ проблема суох. Оттон студенныыбын, онтон анас стажировкаланабын, онтон аспирантураланабын. Хас баһаам уонтан тахха сылы Новосибирскайга сылдьабын. То кэлэн баран хин биир университекка үлэлии кэллэҕин дии манна. Онтон да мин өйүм санаам хин биир бу университекка кэлиэхтээхпин диэн. Оттон ити бириэмэ төннүбүтүн буоллар Новосибирскайга барыан этэ дуу, эбэтэр манна хаалыан этэ дуу? Ханнык бириэмэ төннүбүтүн буоллар? Оттон ол Новосибирскайга үөрэнэр бириэмэҕэр. Маны холобура талар кэмнэ аатын дуу диэн. Холобура Новосибирскайтан дойдугар төҥнөн үлэлиирин эбэтэр Новосибирскайга халҕаан үлэлиирин онно диэн. О, оттон мин онно халҕааммын туохтатаам дии, аспирантураланнаам дии. Ол кэнниттэн? Ол кэнниттэн мин кэлэбин, дойдубун булабын диэн онно тох таһаарбах уот. Мин ол быһаччы ол итиннэ үөрэҕириини кытта сибээстээх ити наукаҕа эҥин үлэлиэхтээхпин эбэтэр преподавателлиэхтээхпин диэн чопчу билэр этим. Аха, ону университекка кэлбиккэр хайдах эйигин көрсөллөр уонна үлэн-дьаһаан хайдах оҥоһулларый? Үлэҕэ киирэр эмиэ уустуктардаах. Эп. Ону миигин туруорсубут ким Антонов Юрий Савич билигин ити үлэлии сылдьар бу күннэргэ аҕыһын сааһын туолбута. Ону ол Юрий Савич. Онно деканы холбуйан олорор Алексеев Николай Кирилловиһы кытта кэпсэппитэ. Ол бу дьэ аспирантураҕа үөрэнэр уол бүтэрэр уол кэлээр иһиллэриҥин дэ. Онон мин кэлэммин кэпсэппитим. Онтон кырдьык үлэ миэстэтэ баар эбит, дьоннук ылбыттара. Онно оччотооҕуга туох диэн математический анализ уонна дифференциальнай уравнениелар диэн кафедра ааттаат. Вот. Онно үлэлээн киирэн барбытым. Кафедрам хэбидиссэ Селляхова Тамара Николаевна диэн Өлүөхүмэттэн төрүттээх. Кини хахаттан чэ иккис учуонай буолбута буолуо. Анастасия Егоровна Прохорова кэнниттэн. Оннук, аха, ону то кини наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһар этэ. Отон бастаан били мин ол Новосибирскай туохтаахпын буоллаҕа дии, дьэ иитиилээхпин диэххэ дуу. Ону били хадаара үрүҥ тураах курдук көрөллөр этэ диэххэ сөп, эпти. Онтон то сыыйа иһин үөрэннэхтэрэ димиэхэ. Мин да оттон эмиэ үөрэннэҕим дии. Вот. Оннук. Ото учуутал быһыытынан саҕалааһынын хаһан хайдах түгэҥҥэ аҕалымтай? Ээ, диэ. Ити оскуола аһыстыым диэ. Так. Тоҕо учуутал буолуоххун баҕарбыккыный диэххэ дуу? Онтон маҥнайгы оҕолору кытары үлэлэһэ, үлэһэ, үлэлэһэн саҕалаабытын. Мин холобура мин учууталга үөрэммитим эмиэ. Ол иһин мин учууталлаабыппын эмиэ өйдүүбүн. Практика да быһыытынан диэбит курдук те. Ону ол ол опыт эйиэхэ хайдах этэй? Сөп. Вот эти маннык. Мин бэйэм суолбун олимпиаданан буллаҕым дии. Үөһээ Бүлүү физмат кылааһынан диэххэ сөп. Холобура, физмат кылаас аһыллыан иннинэ Михаил Андреевич биһигиннэн Кистэлэҥ диэҕи наһаа кистэлэҥ буотаҕа булугунан баран кырдьык дьоннор өйдөөбөккө хаалалларын курдук ол физмат кылаас тэрийбит эбит. Ол туспа кэпсээн сөп. Онтон ол биһигини ол ким Михаил уонна Миша уонна Уһук биһиккини ытан кээһэр. Эпти. Инньэ гынан Ити ыччаты кытта үлэлээһин культурата мин онон оттон киһи хара буолан эрэрбин өйдүүр буоллаҕым дии сөп. Ол аны ити культура буоллаҕына хаамай хайдыбыт сирэ Новосибирскай академ курдук буоллаа дии. Ол культурата оттон үөрэммит киһиэхэ миэхэ иҥэр. Мин онон ыччаты кыттары үлэлиэхтээхпин диэн эрдэттэн билэр этим. Өссө эрдэ саҕалаабытым, аспирантураҕа дьаммын Үөһээ Бүлүү физматтарын кытта сибээстэһэн туох таһаара сатыыр этибит. Мин истиэнэ хаһыаты таһаарар этим. Сахалыы популярнай статьяларынан. Ол Михаил Андреевичка ыытабын. Михаил Андреевич оҕолору булан маннык кырыһыбы буочарынан суруйтарар, истиэнэ ыйыыллар, иҥин дьоннук. Туойбут аата Аартык диэн ааттаах өссө быһыыта. Вот, онтон Дьокуускайга кэлэн бу университекка үлэлии сылдьараммын, аны туран дьэ кандидатскайбын бүтэрэ сатыыбын. Ото холобура бу университет преподавателигэр эбэтэр научнай институкка үлэлиир киһиэхэ кандидат буолуу ити бастакы кэрдиис буоллаҕа ити. Аны буоллаҕына мин бэйэм бэйэбин туохтуубун, били оҕолору кытта дьарыктаныахпын баҕарабын эрээри бэйэм бэйэбин маннык хааччахтыыбын. Онтон 12 сыллаахха диссертациябын бүтэрдим уонна учуонай сэбиэккэ туттара истим уонна сонно тута саҕалаатым. Эп ол саҕалааһыным диэн тугуй? Хаһыакка сахалыы маннык хадаанньалары таһаарабын. Онтуйум онтуйбун ааттыыбын баай толкуйдаан мындыр өй оскуолата диэн. Эп ити кэмҥэ миигин кытта үлэлэһэр киһи уох. Били ким даҕаны ону өйдөөбөт диэххэ ылыммат. Онон ону мин өйдүүбүн, оннук буолуон сөп диэн, ол иһин отон кыҥкыйдаабаккын, оттон ылынныҥ да ылынныҥ, бэйэҥ оҥорон киирэн бараҕын. Онон хадаанньабын бэйэм оҥоробун, бэлэм буоллар ону бэчээттииллэр хата. Аха, Протопопова Нина Иннокентьевна ону өйдүүр, өйүүр, сөп дии. Вот. Онтон дьэ оҕолор миэхэ ыыталлар. Аадырыспыт буоллаҕына Белинскэй биэһин аҕыһа диэн. Улка. Матанализ кафедрата деген диэбит курдук буолуо сөп. Онно кэлэр үлэлэр кэлэллэр почта. Ону дьэ бастаан бардым бэйэм бэрэбиэркэлиир этим, онтон кэлин студеннары көмөлөһүннэрэр өй киирбитэ. Ыйа. Эпти. Оннук хаалаабытым ити 82 сыллаах. Ол 82 сыллаах оттон ити туохха хаалаатым чэ олунньу кулун тутар буоллун. Хөп. Онтон хайын баран көмүскээн кэллим диссертациябын. Хөп. Оннуттан дьэ үлэлээх киирэн бардым хөп. Онтон ким итинтэн тохтуу түһэн баран ким Егор Петрович Жирков кэлбитэ. Көмүскээн кэлбитэ Москваттан. Кини эмиэ математик да? Кини буоллаҕына математик, ол гынан баран диссертациятын педагогика көмүскээбитэ. Педагогическай наука кандидата. Сөп. Ити иннигэр мин кинини кытары туох биир дьыалаҕа наадыйаммын билсибиттээхпин. Онон билсэр курдук сананабыт. Онтон кэлэр, аны туран буоллаҕына, мин ити иһи били бу университекка учууталлары бэлэмниир үлэ барыахтаах, һин биир бары учуутал буолаллар, ону тоҕо барыта наһаа улахан математиканы түүрэн иһим-тэһим буолалларый диэммин дьэ били кыҥкыйдыыбын хаҥара сылдьабын. Уонна дьэ бу кафедра арыллыахтаах эҥин диэн туох педагогика кафедрата методика преподавания диэн. Вот ол кафедраҕа оруобуна дьэ уолдьах кини кэлэр уонна бу кини буолуохтаах диэн. Сөп. Уонна кырдьык кини буолар. Онтон ким кини кэлээт даҕаны физмат школаҕа үөрэтэн киирэн барар. Тоҕо? Тоҕо даҕаны кини вообще били туох аҕаттан физмат туох студент эрдэҕиттэн кини Алиевка үлэлээтэҕэ дии Алиевы кыттары бииргэ. Республикатааҕы физмат школа. Да. Олох хаҕаланыаҕыттан. Алиев төрүттээбит киһи. Да, Алиев төрүттүүр. Онно буоллаҕына кини туохтара чугас көмөлөһөөччүлэрэ Халдааттара Дмитрий Иван Григорьевич диэн буолар, Семенов Михаил Федорович, ити ол дьэ Жирков Егор Петровичтаах. ГУКка. Ити студеннар. Университет иһинэн. ГУКка сылдьаллар барыта. Ол сылдьан буоллаҕына кини кими кытары холбоһоллор Альбина Ивановна Петрованы кытары Альбина Ивановна учууталына киирэр. Математика учууталынан. Онтон чэ хайа буолбутун билбэтим туох хаабыс буолар дуу или буолан баран кини хаабыс буолбутун билбэппин. Онон олох уһун кэмҥэ Альбина Ивановна хаабыстаабыта. Онон дьэ били кимиҥ Дьөгүөрүҥ аспирантуратын бүтэрэн кэлиитигэр оттон Альбина Ивановна завуч олорор. Аха. Уонна ити кэмҥэ Алиев хайыы уох директор атын Николай Дмитриевич Семенов. Сөп. Онтон Егор Петрович буоллаҕына арай миигин көрсөн баран этэр. Эн тоҕо ФМШ баран үлэлээбэккин диир. Мен соһуйа аалабын. Кырдьык даҕаны дьиттин. Онно эн оттон физматчиккын батта, эн онно баран үлэлиэхтээххин диир. Аа, хөп диэн буолла. Онтон умнаастым. Онто чэ өр да төрдү буолбата. Иван Иванович, эн барбакка дьааммыт билигин даҕаны диэн буолла. Ээ, кырдьык да тылбын биэрдим этэ дуу диэммин дьэ ол туохха кэллим физмат оскуолаҕа. Физмат оскуолаҕа кэлбитим ол Николай Дмитриевич дириэктэр олорор уонна Альбина Ивановна олороллор эпти. Дьэ бу маннык миигин оттон Егор Петрович ыытта. Ыытыахтаах үһүбүн диэн буолла. Ону оттон били эрдэттэн кэпсэтэн олороллор буоллаа дии. Аха, сөп, ылабыт диэн буолла, ол чаас туттараа истилэр. Инньэ гынан үөрэтэн бардым. Эпти. Аны буолла мин студеннарга эрэ үөрэтэ үөрэммит киһи буоллаам дии. Оскуолаҕа үлэлээбэтэх урааҥхай буоллаам дии. Олох атын дьоннор. Олох атын. Аны туран ол мин студеннарбар да хайда үөрэтэ сылдьыбытым буолла, ол гынан баран оҕолорго олох бастаан отой сатаан үөрэппэт эбиппин. Эпти. Олох өйдөөбөттөр миигин. Дьэ оннук инньэ гынан туох ол оҕолорбун көрдөхпүнэ кэпсэтээччибин ону этэбин бу дьэ эрдэтилээбитим эһигини диибин. Ону барахсаттар билбэттэр буллааччы. Вот. Үчүгэй баатыхан ыллар. Оннук. Онон дьэ ол бастакыларбын ити ол мин үөрэппит оҕолорум отом кыра аҕыйах матанализ чааһа диэни үөрэтэбин. Эпти алгебра уонна матанализ диэн неделя үс эбитэ дуу, икки эбитэ дуу, түөрт эбитэ дуу. Оннук үөрэтэн дьэ сыстабын. Ити чэ 15-16 сыллар, 17 сыллар. Ол аҕана РФМШ-ҕа оҕолор хайдах үөрэнэ киирэллэрий? Итиннэ туох этэ? Били Алиев буоллаҕына аан бастакыттан кини хаайыҥылааҕардарын оҥорор этэ. Ити эмиэ Новосибирскай академгородогун туга кальката, кальката ону үтүктэр. Онтон кини уурайбытын кэннэ дьэ ол кыллыбат буолаалар. Тоҕо диэтэххинэ били кини университекка үлэлиир, ыччаттаах, итэтэр дьоннорум ол Дмитрий Иваннаах, ол Егор Петрович Жирков Гоша Чотоога иҥин. Итилэри барыларын оттон үмүрү тарданылар уонна кинилэринэн үөрэттэрэр иҥинниир. Эптии. Онтон ол 79-ка кини уурайар, уураталлар. Фактически, онно дьэ ол онно бары баран аҕалаллар буоллаати. Ол оҕолор студеннар ии кэлбэттэр буоллаати. Бу дьэ Николай Дмитриевич Намҥа үлэлээбит учуутал, математика учуутала. Альбина Ивановна куруук РФМШ-тыгар үлэлээбитэ, матпаакка үлэлээбэтэҕэ. Онон дьэ били бэйэлэрэ эрэ хаалаллар. Эпти. Инньэ гынан кинилэр анкета толоттороллор. Анкета толоттороллор, онон ол оҕолор киирэллэр. Онон маннык эбит. Ол оччотооҕуга даҕаны анкетаннан син биир били бэйэтин син билинэр оҕо кэлэр, мээнэ кэлбэттэр. Онно үөрэммит оҕолор син биир бары дьиҥинэн дьоҕурдаах оҕолор кэлэллэр. Дьэ ол гынан баран били туох этэ? Итинник кэлэр буолан туох кылааска уол аҕыйах этэ. Бу физ-кылааска үксэ уол буолар. Кини систиэмэлэрэ маннык этэ, выпуска үс кылаас баар. Ону буоллаҕына туох физ-кылааска эппитим үксэ уолаттар, онно мат-кылааска үксэ кыргыттар икки кылаас мат-кылаас буолар этэ. Оҕоттук. Онтон ол оннук кылааһы кэлэммин мин үөрэттээм дии. Онтон туран туох били дьэ аҕыс 12 сыллаахха хаалаабытым дии. Эп оҕолорго төлөлөөн. Онно буоллаҕына мин төрдүс кылаастартан дуу, бэһис кылаастартан дуу хаалаабытым хаамай кыралары. Эп. Онтон ол дьоннорум буоллаҕына тохсуска кэллилэр арай биирдэ өйдөөн көрбүтүм. Хим биир били сыл аайы ыыта сылдьабын. Эптиэ. Аны иһитиннэ студеннары иҥин үлэлэтэр буоллум. Эптиэ. Егор Петрович буоллаҕына били туох педагогическай методика кафедратан уже арыйан үлэлии турар, үлэлии сылдьар. Эп. Вот мин онно эмиэ чаас ыытабын, ол оҕолорунан били бэрэбиэркэлэтэбин иһин үлэм чэпчээтэҕэ. Ону дьэ 19 сыллаахха өй көтөн түстэ. Итиннэ туохха биһиэхэ математическай факультекка Чиряев Александр Константинович кэлбитэ. Методика кафедратыгар ол эмиэ Егор Петрович кафедратыгар. Ону дьэ ол Саша диир буоллаҕым, Хааскалыын биһи бииргэ үлэлиибит. Дьэ давай лааҕырдыахха диэбит. Аха. Отон ону Александр Көстөкүнүбүс ылынна. Онтон аны дьэ били туоҕу лааҕыры кэпсэтии буолла. Ханна эрэ дьэ ханна барабытый ким курдук Алиев курдук үөһээ бэстээххэ таххабыт дуу, иһин дуу диэн үөһээ бэстээҕи өссө баран көрөн кэллибит игин быһыылаах. Онтон туран буоллаҕына Егор Петрович буоллаҕына оттон били уруккуттан масштабтаах. Эй, тоҕор, уста сылдьар тугу оҥоруҥ диэтэ. Лааҕыр оҥоруҥ, теплоходка диэтэ. Эс хайдах оннук гынабытый диэн буолла. Эптиэ. Онтон дьэ мин кэпсэтиэм диэтэ. Обкомолу кытта кэпсэттэ. А он тоҕус сыл. Обкомол диэн баар. Эп, обкомол уу диэти үчүгэй баайы ыччаттар үлэлээбиттэрэ уоллаах кыыс. Ити бу билигин ити ааттарын умнан олоробун. Кинилэргэ мин наһаа махтанабын эпти. Аха, ону дьэ ол олор ото ол ким кэпсэтэ сылдьар? Егор Петрович Барыҥ чэ обкомолга барыҥ кэпсэтиҥ, мин уже дьыала баһаарылынна билэстилэр диэн буолла. Анарааҥҥа били хаччы көрбүттэр, иҥнээбиттэр. Эптиэ. Инньэ гынан, доҕор, аха, оҕолоргутун хомуйуҥ диэн буолла, хайдах эрэ киһи итэҕэйбэт, туох теплоходка олороҕут онно бараҕыт диэн. Эптиэ. Хайдах эрэ остуоруйа курдук. Онутун итэҕэйэр итэҕэйбэт курдук, оттон били Оҕолорбутун били тугунан кэтэхтэн били туохтуу сылдьар буоллахпыт дии. Өссө баҕар Олимпиада эҥин оҥорбут буолуо, сүүмэрдиир. Билбэтим. Точно өйдөөбөппүн. Тоҕо диэтэххинэ кэтэхтэн наһаа оннук элбэх оҕо үөрэммэт буоллаҕа дии. Дьэ уонна дьэ туохтаатыбыт, ыҥырдыбыт. Отон сүүсчэкэ оҕону, сүүстэн тахса оҕону ыҥырабыт. Били миэстэтэ өссө элбэх. Россия диэн теплоход баар этэ. Эпти, кыра теплоход. Вот ол теплоходу бүтүннүүтүн ылабыт. Уонна уонтан тахха хонукка. Элбэх хонукка. Онтон бастаан капитан били туохтуур этэ, биһигини били бары оҕолорбут тыа оҕолорун иҥин мэниктэр иҥин. Онтон кэлин бастаан сөбүлүөх курдуктар этэ, онтон кэлин дьэ сөбүлээн сөбүлээбиттэрэ, биһиэхэ олох толору көҥүл биэрбиттэрэ. Оттон теплоход устан иһэр, биһи барытын биһи дьаһайабыт. Рубка, радиорубка биһиэнэ, радиорубкаҕа Турдубут, үөрэнии саҕаланна, занятия начались, иҥин диэн дьэ хамаандалаан, хайаан, толору хаһаайын буолан. Хадор, ол бастаан туохха тиийдибит, ысталбыы, онтон Өлүөхүмэҕэ тиийдибит, онтон Өлүөхүмэни аһара бардыбыт, Ленскэйгэ тиийдибит, Ленскэйгэ диэмэ Ленскэй өссө аһара бардыбыт, хэпти, оло ырааҕынан тайа сылдьыбыппыт. Онтон төннөн кэллибит. Вот. Ол оннук дьэ бастакы оҥорбут оннук этэ. Ол онтон дьэ били бүтэһик түүҥҥэ дьэ били лааҕырдаан лааҕырдаан үлэлэтэн үлэлэтэн баран аны дьэ олимпиадалаан баран дьэ зачисление оҥороммут түүннэри зачисление оҥороммут оҕолорбутун ылан сарсыарда били кэлэрбитигэр сорохтор ытыыллар, сорохтор үөрэллэр. Дьэ оннук аҕаланан турар. Хөп, дьэ ити Егор Петрович оннук били туохтаах. Егор Петрович эрдэ Алиевка оттон лааҕыр тэрийиитигэр кыттыстаҕа. Онно үлэлээбитэ. Кини онно хайдаҕын билэр буоллаҕа дии. Билэр. Кинилэр били Цемдалинаҕа барар сылдьыбыттара туохха Кавказ. Эпти Черное море кытыытыгар. Онон били кини масштабтаахтык толкуйдуур буолла этэ. Биһи буолла ханна эрэ тугу эрэ ыыппыт эрэ киһи диэн толкуйдуубут эбит лааҕыр лааҕыр оҥорбут эрэ киһи диэн. Инньэ гынан доҕор бу маннык нөҥүө сыл үөрэмиэҥ ордубут икки сылбытыгар вот тоҕуоҥҥа тоҕуоҥҥа тоҕуон бииргэ эмиэ оҥордубут Хайын? Отут тоҕо икки оҥорботубут тоҕо? Куулаалар барда. Хэбэски былаас булла. Дойду ох. Обкомолу ох булаалла били уоллаах кыыспыт мэлис гынаалла. Оннук. Ол хаана Ырлига төрдүс бэһис класс бар дедин да? Хас класста үөрэтэллэр? Ох. Э, РФМШ-га хас класста үөрэтэллэр? Ити итиннэ буоллаҕына туох икки бүтэһик сыл эрэ үөрэнии. Холобура, бастаан тохсус онус диэн, онтон били уон биирис диэн баар буолбутун кэнниттэн онус уон биирис кылааска үөрэнии. Уруккаттан оннук. Отон уруккаттан биирдэ эмэтэ кыратык уларыта сылдьыбыттара буолуо. Ол гынан уруккаттан оннук этэ уонна былаана туох үс кылаас бүтэрэр. Ол аата он биириһиҥ үс, онуһуҥ үс, алта кылаас комплект. Вот. Итинтэн буоллаҕына биир кылаас физическэй диэн ити санатабын, икки кылаас математическай диэн. Тоҕо икки кылааһый? Тоҕо даҕаны Алиев математик, онон дьэ били бүтэрдигит, бары математическай факультекка киирэҕит, оттон физиктэр физическэй факультекка. Манна ЮГУ-га киирэҕит диэн кини ирдэбиллээх. Чэ, онтон ол былааспыт сууллан хаалла, дойдубут. Һэ, ол кэмҥэ үлэҕит хайдах барарый? Отон хайыҥылаарбыт иһин биир ыытабыт, бу билигин да ыытабыт. Ол гынан баран сиргэ түстэхпит биэрэккэ биэрэккэ оҥордохпут дии диэххэ сөп. Туох туох этэ били нуучалыы эттэххэ наһаа грустно этэ. Били былырыын уста сылдьыбыт дьоннор быйыл буоллаҕына өйдүүбүн ээ холобура туох оҥорбуппут Холбоско аһыыр этибит, холбос остолобуйугар. Куорат иһигэр. Куорат иһигэр. Ханна барыаххыный? Туох да били уулуссаны үҥүөттүгэр диэбит курдук. Уонна то гуукка үөрэтэбит. Хайын оттон аудитория баһаам онон үчүгэй. Вот. Онтон ити 92 сылга ким Александр Константинович директор буолбутар, ФМШ директора. Онно туох көрдөһөммүт аудитория ылбыппыт. Ол иннинэ биир да аудитория уһаат. РФМШ туу били Кинилэр били туохтара дириэктэр уонна учууталлар олорор учительскайдара биир кыра хос баар этэ. Эпти. Онтон дьэ ол кылаастары ылан киирэн барбыппыт. Сыыйа, сылтан сыл. Инньэ гынан дьэ туох ити 92-гэ сүүрбэ сылбытын бэлиэтээбиппит. Тэриллибитэ сүүрбэ сылын. Ол онно бэлэхтэппиппит аудитория. Онтон өссө эбии кэҥээн ити туох главнай учебный корпус биир кынатын ити киин кирилиэс баар дии центральный лестница Онтон хаҥас бараҕын ол ол почти барытаттан ылбыппыт. Биир икки аудиторияны университет тутан хаалбыта. Хаһыс тесте? Үһүс. Үһүс. Үһүс этээсэ. Билигин онно юристар олороллор де? Билбэтим. Билбэппин. Отон били Алиев кылааһа индиэн билигин да баара булу да? О, биһи туоха Алиев аудитория тилини бэйэбит оскуолабытыгар арыйдахпыт нараагына хуоханнахтара ди. Чаул иһин ырли суфуотатыгар тутулуутта. Аа, отон отон урут хэптие учуутал барыта отон үксэ чаас улахан даҥаара диэххэ сөп туохтар университеттар үөрэтэллэр этэ. Алиев хаана почти барыта туохтар үөрэтэллэр этэ. Университет преподавателлэрэ. Гынан баран университеттан туспа этэ курутун. Отон кини үбүлэниитэ туохтан? Гороноттан. Гороно. Куорат оскуолатын курдук. Конечно, куорат оскуолатын курдук үбүлэнэн сылдьыбыта. Онтон ити Александр Константинович директор буоларыгар Егор Петрович Жирков аны министр олорор. Онно национальная концепция иинэн ити история Мен ханта кэлбитин билбэппин, национальная концепция автора буоларын билэбин. Вот. Ото хата кэлбитин билбэппин. Вот, ага, ити бэйэтэ этэргэлүү туспа туох ыралаа олоҥхо. Егор Петровичтин бэйэтин кытары хаһан эмит баар кэпсэтэрин эбит курдук. Кэлиэ манна хайын кэлэр кэпсэтээриҥ үчүгэйдик дии. Вот, ону туран буоллаҕына ол кини министр буолан олорор, ону тиийэммит дьэ кэпсэтэбит, бу оскуоланы Гороноттан республикаҕа ыл диэн. Ону кини туох таһааран ааһар приказ. Приказ. Инньэ гынан биһи дьэ республика оскуолата буолаалабыт. Итинтэн ыла. Дьэ, 94 сыл хайдах буолан директор буоллун? Барыта уларыйыы бөҕөтө, эптиэ. Ону буоллаҕына биһи хайдах гынан дьэ бу оскуола уонна үрдүк үөрэх синтеһин оҥоруохпутун сөбүй диэн дьэ толкуйдуубун. Сөп? Уонна кими кытары, ректоры кытары кэпсэтэбин. Так, ити кэмҥэ алҕаһаабат буоллахпына директор Анатолий Николаевич эпти. Вот, дьэ, туох диэн кэпсэтэбин. Биһиги бутон туох РФМШ үлэлии турар, биһи параллельно республиканский колледж диэни тэрийиэхпит этэ диэн. Колледж. Аха, уонна буоллаҕына маннык үөрэтэбит диэн. Биһи икки сыл үөрэтэбит. Онно буоллаҕына университет туохтарын дисциплиналарын киллэрэбит. Университет кэннин кытта сөп түбэһиннэрэбит. Аха, уонна буоллаҕына бүтэрээттэрин кытары баҕалаах оҕолор иккис курска киирэллэр университекка. Онтон, онтон баҕарбат оҕолор бараллар. Оҕолуу, ханна баарар. То первый курска киирэ буолта первый курска киирэллэр. Онутон ким Анатолий Николаевич Алексеев ону сөбүлэһэр. Аны туран кини эмиэ холобура отон туоҕа үбэ эҥин оччотооҕуга үчүгэй достаточно. Инньэ гынан чэ бэйэтигэр ылар, бэйэтэ арыйар. Онон РФМШ-быт Горнуттан ээ таах республикаттан хайыы буоллаати. Эпти дьугур ити кэмҥэ барда. Госдуматыгар баран барда буолуохтаах. Онно сылдьар. Онтон бу дьэ ити РФМШ-ны тэҥинэн нууччалыы эттэххэ параллельнайдык тугу арыйабыт. Ол колледж арыйабыт. Ол колледжы тоҕуон түөккэ хаҕалыыбыт үлэтин. Мин ол дириэктэринэн буолабын. Мин буоллаҕына хамнаһым университеттан буолар. Учууталларым хамнаһа университеттан буолар. Чаһыыбын онтон төлөтөбүн. Эптии. Онтон итигирдик 94-95 сыллар ааһаллар. 95 сылга буоллаҕына дьэ бу маннык хатамдьыта суох диэн ирдээннэр оскуоланы били колледжы буоллаҕына министерство киллэрээһэллэр. Университеттан ыланнар. Отон ректор да кэпсэппитэ буолуо, баар киниэхэ замечание оҥорбуттара буолуо. Мин итиннэ ким ону күһэйбитин өссө үчүгэйдик өйдөөбөппүн билигин. Онтон 96 сылга министерство этэр, чэ бу тугу эмиэ икки аҥыһыдьах дии холбааһын дииллэр. Эпти. Ону ким Александр Костюгунович 95-кэ Үөһээ Бүлүүгэ Ороһуга үлэлии барбыта музейга. Онтон били 96 холбоноругар Леонид Васильевич директордыы сылдьыбыта. Онтон чол мин директор буола хаалабын. Холбонуллубутун кэннэ. Уонна биир аатынан республиканскай колледж диэн буолар. Онтон икки кылааһа колледжнай диэн буолар, икки кылааһа физмат школьнай диэн буолар. Инньэ гынан колледжнай бэл хамнаһар үрдүк этэ. Ханнык эрэ кэмҥэ. Интернат хаһан тутуллубутай дьон? Э, ол недавно. 2015 сылга 16-га киирэр үлэҕэ. Интернат тутулла илик, табаарыстар. Билигин да тутулла илик. А, билигин да тутулла илик. Ох. Уһэтис общежитиеҕа биир подъездка олорбуттара. Ол иннинэ ханна олорбуттара? Или курутунан сөтү? Уон төрдүскэ. Уон төрдүскэ хаама үһэ тэскэ. Ото уһэтискэ хаһан киирэллэрий? Уһэтискэ төтү биһи хаҕана көспүппүт. Ити буоллаҕына 93 94 туһулаах көспүппүт. Үчүгэй этэ ити, ити көспүппүт. Били коридорнай систематтан итинник Булочнай. булочнайга көспүппүт наһаа үчүгэй этэ. Онтон туох университеттар таһаараллар биһигини 20 хас сылларга диэхпиний? Биир буолуо. Биир, икки. Ол таһаарбыттарын кэнниттэн биһиги кооперативнайга бараммыт олоробут. Иккитээ ыламмыт. Ити кооперативнай уопсайыгар биир сыл кыстыыбыт. Чугаһаабыт те общежитиеҕыт. Онтон туран буоллаҕына, онтон прокуратура үҥсэр үөрэх министерствотын уонна бу дьоҥҥутун тоҕо маннык манна олордоҕутуй диир. Ити тоҕо хэтээстээх диэди. Аллара атын тэрилтэ, үөһэ атын тэрилтэ. Эпти уонна онно били дьоннор арендалаан иин олороллор арааһынай дьоннор. Онон бу маннык хатаммат диэннэр дьэ прокуратура туохтуур үөрэх министерствотын ытарчалыылар, ол кэнниттэн дьэ били биһигини туохха финтехха ылаллар. Онон биһи билигин финтехха дьуккаа олоробут. Уопсайбыт тутуллуута дьэ ол турар ыйана пока. Чэ, ити туохха? Тэдини бэйэм билэт. Туохха эрэ киирэр ыттыбыта. А, ото РК быһыытынан, ол РК системата бастакы курска буолбакка иккис курска институкка Оҕолор бөҕө киирэллэр этэ оннук. Хаһыс кылааска хаһыс сылга дэлэ үллээбитэй? Ити итинник буоллаҕына, чэ мин чопчу өйдөөбөппүн гынан баран туохха 2000 сылларга диэри баран испитэ этигирдик. Онтон дьэ үөрэх сокуона ылыллыбыта. Ол үөрэх сокуонугар буоллаҕына били оскуолалары типизация барда. Бэрээдэктээһин. Бэрээдэктээһин, сааһылааһын, эптиэ. Хайдах оскуола гимназия диэн ааттанары, хайдах оскуола лицей диэн буоларый, колледж диэн тугуй диэн. Колледж диэн аны орто үөрэҕи ааттыыр буолааллахтара дии. Эптиэ. Вот. Инньэ гынан дьэ ити биһигини колледж диэн ааттан аккаастаннараллар, онно республиканский лицей интернат диэн туох көһүбүт аакка. Хөп, аны туран университет эмиэ ити кэнниттэн иккис курска ылбат буолан сотору буолан баран. Онон дьэ билитинник ааттанарбыт даҕаны туоһуох, ис хоһооно суох буолан Дьэ били туох кэмнэргэ уларыы-тэлэрии кэмигэр эрэ итинник кыалла сылдьыбыт эбит. Билигин оннук хатаммат. Отон ол билигин туох ол уопсайынан ити били Болуонускай эҥин система эҥин оннооҕор ол ону киллэрэн иһээрэн билигин аны тохтоон эрэр курдуктар дии. Эпти кииннэр антыр. Онон ити буоллаҕына ол колледжнай биһи били киллэрэ сатаабыппыт ити Болонскай система хороҕото буоллаҕа дии. Уонна өссө биһиэхэ үчүгэйдик чиҥник киирэ илик чааһа. Туох диэн дии? Оскуола международный бакалавриат, не бакалавриат статустаах оскуолалар эмиэ бааллар дии. Ол иһин системаны киллэрбэхтэринэ хомолтолоох баҕайы дии. Ити международная арктическая школа эмиэ оннук киирэн испитэ бутта. Мин ону чопчу билбэппин. Ону дьэ этэр кыам суох. Дьэ аны аны кэмҥэ киирэбит. Республикатааҕы лицей-интернат күннээҕи олоҕо диэххэ дии. Бу биһиги былырыын былырыын да тэттик киинэ уһулбуппут бу түгэн диэн. Онно биһиги оскуоланы аҕыйах биир күн иһигэр олох с ног на голову туруорбут курдук санаммытым. Бэрээдэги кэспит ыспыт дьон курдук үчүгэй баай оҕолор үөрэнэн дьыллар эбит диэн санаабытым. Уонна саамай маннык интэриэһинэй диэн оҕолору оннук кытаанах кэтээһин эбит бириэмэлэрин. Сарсыартан киэһээҥҥэ диэри интернат оҕолорун иин диэбит курдук дии. Вот. Ити билигин оскуола үксэ концепцията суох үлэлиир диэн көрөбүн сөп. Ол эбэтэр көрүүтэ суох, хайдах баарынан маннык үлэ-дьаһах сыһыан быһыытынан оҕону хайдах сайыннарар уонна оҕону хайдах киһи быһыытынан таһаарабыный диэн көрүүтэ суох диэн. Концепция суох, онтон боростуой тылынан. Ону бу республикатааҕы лицей-интернат концепциятын туһунан холобура атын дьоҥҥо сырдатыы, сырдатыан, сырдатар курдук хайдах кэпсиэнтэй холобура хайдах үлэҕэ дьаһаххыт оҥоһуллан барарый? Какая у вас стратегия диэн ол эбэтэр оҕону иитэн таһаарыыга? Оттон биһиги бастакы тирэхпит Михаил Андреевич Алексеев. Физмат кылааһын алтан алта сыллаах хаалыыр. Онтон туга физмат оскуолата төөн түөккэ хаҕаланар үөһэ Бүлүүгэ. Биллэн турар, иккис тирэхпит буоллаҕына Алиев. Кини буоллаҕына 72 сылга физмат оскуоланы олохтуур. Вот. Ону дьэ туох да диэбит иһин биһиги үөрэххэ мотивациялаах диэн тыл туттуллар дии билигин. Мотивациялаах үөрэниэн баҕарар оҕолору сүүмэрдээн ыларбыт ол баар чахчы. Эпти. Так. Ол гынан баран эн ити сүүмэрдээн ыллыҥ сорохтор этэллэр ээ ону сүүмэрдээн ылан баран үчүгэйдик үөрэтиэххит суоҕа дуо диэн сөп. Онон били сүүмэрдиир буоллуҥ даҕаны оскуолаҥ үчүгэй буолуохтааҕын курдук саныыллар. Аны ол эн сүүмэрдээн ылбыт оҕоҕун сатаан үөрэтиэххин наада. Ити бас холобура 94 сыллаахха чопчу өйдүүбүн ээ. Биһиэхэ учууталбыт иҥин оттон ити эппитим курдук били университеттан иҥин тардыалаһабыт иҥинниибит эптиэ. Оччотооҕуга бу билиҥҥи курдук учууталлар ырыынактара диэххэ дуу, өссө үөскүү илик, учуутал били чочуллар култуурата иҥин үөскүү илик. Эпти били улахан учууталлар иҥин диэн суохтар, биллибэттэр. Эпти ити кэлиҥҥи дьэ олимпиадалар, күрэхтэһиилэр иҥин ол ИГИ иҥин ити систиэмэтигэр дьэ ити учууталлар били уратылаһан киирэн бардахтар ити. Араас үрдүктээх намыһахтаах буолан бардахтар. Урут туох да биллибэт кэмэ буолла ити. Биһиги били дьоҕур систематынан хаҥа дьэ учууталлары хамсатан эрэр кэммит. Оннук. Онно туохтар кэлэ сылдьыбыттара. Олох мин итини чопчу өйдүүбүн МГТУ диэн Московский государственный технический университет Бауман аатынан. Олор били туохтарыгар абитуриеннары хомуйууга бэлэмнэнэ сылдьар кэмнэрэ били центральнай тутуу диэн урут баар этэ, онтон ити үгэс сүтэ хаалбыта. Онон били туох эҥин тэриллэ илик кэмэ били кэлиҥҥи биһиги били департамеммыт оҕолору үөрэтэ үөрэххэ ыытар департамеммыт. Онон били дьэ барыта хаҥа үөскээн эрэр кэмигэр ол дьэ били МГТУлар кэлэ сылдьыбыттара. Биһи олорбутун суоттатан көрдүлэр. Хадаачаларын көрдүм. Мин математикпын бу. Хадаачаларын көрдүм уонна санаатым, ок, дьэ бу биһиги МГТУга киирэр оҕону сатаан бэлэмниир да кыахтаах буолуохпут биллибэт эбит диэн. Чиэһинэйдик эттим ол кэлэ сылдьар профессордарга дьэ биһи бу хатааччыларгыт наһаа ыарахаттар эбит хайдах биһи манна эйэҕэ киирэр буолабыт игин диэн. Онтон ол оҕоҥ диэн оҕо хэптиэ. Ити сыл хай үйэ оҕолор киирбиттэрэ. Ону биһи кэннилэриттэн эрэ истэн хаалабыт. Барана туттарса киирбиттэр. Вот. Вот, оннуттан сорохтор үчүгэй баайты бүтэрбиттэрэ, сорохтор били университекка туохха кэлэннэр бүтэрбиттэрэ. Саха государственный университетыгар. Ол аата туран буоллаҕына, аан маҥнай дьэ хайдах эрэ оҕону үөрэтэргэ үөрэниэхтээххин. Эпти. Оҕо бу оскуолаҕа үөрэнэр наада диэн санаалаах буоларын курдук. Эп. Билигин буоллаҕына оскуолаҥ элбэх. Араас оскуола. Урут биһи хос соҕотох буоллахпыт дии. Билиим буоллаҕына ити дьэ холобура республикаттан ылан үөрэтэр оҕолордоох туох баар университет киэнэ СУНС баар. Уонна Маш Аш диэн онтуойуҥ билигин арктическая школа баар. Вот. Уонна оттон туохтарга эмиэ оҕолор үөрэнэллэр. Тыаттан кэлэннэр аймахтара олороннор ЯГЫл буоллун, ЯГЫНГы буоллун. ФТЛ. ФТЛ, аха, эп. Вот. Онон билигин оскуола куонкуруһа улахан. Холобура, бу Коля үөрэммит оскуолаҥ Мүк Үрдээх үчүгэй оскуола, ол Үөһээ Бүлүү бэйэтэ да баар. Майа лицейэ эпти. Бук. Онон буоллаҕына билигин холобура эн оҕону олох үчүгэйдик күүскэ үөрэтэр кыахтаах буолбатах буоллуҥ даҕаны оҕолор атахтарынан төрөппүттэр даҕаны атахтарынан куоластааһыннар. Эйиэхэ элбэттэр. Бүттэ. Оскуола хоос гынар. Эпти. Онон ити хаамай биир улахан ити туох дьыала били оҕону хатаан үөрэтэргэ үөрэниэхтээххин диэн. Онон хайдаар иһин баһылаатыбыт бу сылларга эпти. Холобура тоҕуһуон ол икки сылтан биһиги ол илиибитигэр ыллахпыт Александр Көстөкүүнэбич 92 сылтан оттон иһин элбэх кылаастаах этэ эпти. Вот. Онтон туран дьэ арыый аҕай ити 15 сыллаахха, 16 сыллаахха хаҥа дьылга биһиги ити хаҥа корпуска киирэбит. Ити оскуолабыт тутуллар хаҥа дьылга. 16 сыллаах. Ол аата быйыл 10 сыл туолар, туолар, туолла. Итиннэ киирэн бараммыт дьэ арыый холкутук толкуйдуур кыахтанабыт, тойдахына били һин миэстэбит отон быдан кэҥэтээ дии төһө эмэ эпти. Урут ол биир этээс биир кынатын тута олорбут буоллахпытына биһи билигин үс этээһинэн үөрэнэ олорор буоллахпыт дии эпти. Вот. Инньэ гынан оҕону иитэр үлэ туһунан дьэ толкуйдаатыбыт. Уруккубут буоллаҕына оттон били аҥаардас үөрэтиэрэ диэбит курдук буоллаа дии эпти. Оттон, конечно, иһин биир тэрээһиннэр иһин бааллар. Урут үөрэммит оҕолор куһаҕан оскуолаҕа үөрэммиппит дии санаабаттар. Эпти. Ол гынан өттө өйдүүллэр физкультуралара буоллаҕына, ханнара баран дохсуҥҥа дуу, ханна дуу бараннар физкультуралыыллар этэ. Студеннар курдук буоллаҕа дии барта. Эрэй. Студеннары кытары тэҥҥэ үөрэммиттэр диэн. Оннуга. Ол же залларга, ол же аудитория. Ол тоҕо студеннарыҥ эһиги үчүгэй буоллаа дии. Туохха бэйэҕит залгытыгар эрчиллэҕит биһини биһигини эйиги залгытыгар диэхэ киллэрбэттэр этэ. Аа, гынан биһи куоракка ыраах эти этэбин ди модуҥҥа иһин баран үөрэнэр этибит. Куорат ортотугар. Эпти анаан көрүҥүтүй. Онно холоотохо билин ырай буоллаа дии. Эпти оо оҕолор дьэ ол иһин оттон Бөлүй буоллаан, баскетболлаан билигин хаама өбүлүллэр ол буоллаат. Инньэ гынан дьэ ити иитэр үлэҕэ кыах дьаһаҥа үөскээтэҕэ ити. Онон чохолобура биһиги туох сүрүн отон баҕаһын аабыт диэн оннук үлэлиибит да дии саныыбыт ол туохха концепция оскуола концепциятыгар киирэрэ да буолуо дии саныыбыт. Бу оҕолор Биһиэхэ оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэригэр бэйэ-бэйэлэрин кытары билсэн, бодоруһан, доҕордоһон, дьэ кэлин ол үлэлииллэригэр, хамсыылларыгар ол наадалаах, туһалаах буоларыгар баҕарабыт. Эптиэ. Ол курдук ити бүтэрэн бараннар компания тэрийэн үлэлээччилэр, иҥиннээччилэр тэрилтэ оҥостоннор иҥиннээн үлэлииллэрэ эмиэ баар итигит. Түмсүүлээх буолалларыгар. Түмсүүлээх буолаллар, сыллаах-оруктаах ордук буолаллар. Ити мэханыахпар дьэ биир хаамай сүрүн биһиги баҕаһынаабыт диэн. Онон оннук оҕону оннук иитэриҥ наадатыгар оҕо оскуолаҕа көҥүл булуохтаах. Өйдүүн-санаалыын, туттардыын-хаптардыын, сылдьардыын, дьону кытта сыһыанын, сыһыана иҥин учуутал учуутал киниэхэ маннык туох аҥаардас били ирдээн ментор курдук киниэхэ сыһыаннаһыа уохтаах дии саныыбын эпти вот Отон үгүс биһиги учууталларбыт оҕолорун кытта отон үөрэнээччилэрин кытары табаарыстыы сыһыаннаахтар ити биһиги биир үчүгэй уратыбыт буолуо дии саныыбын. Онуттан ити үөрэнэр оҕолор ону бэлиэтииллэр. Оттон барыта биллэн турар оннук эҥкилэ суох буолбат. Арааһына эмиэ баар буолар. Эпти олуттун ханна баҕарар баар. Бэйэн учууталла билигин учууталлыгын да? Үөрэтэбин. 9 чаас, 8 чаас. Элбэх эбит те. Оттон директор наһаабыс үөрэтиэхтээх, чаастаах буолуохтаах. Да? Мин оннук буолуохтаах диибин, кини оҕону билиэхтээх, эпти. Оччоҕуна эрэ оттон бу быйыл хайдах оҕолоруй, эһиил хайдах оҕолоруй, уруккулар хайдах этилэрий диэн. Үөрэх процеһыгар кини киирэ сылдьар буолуохтаах буоллаачы, включенный, учуолуйтах. Чооно инньэ киириэххэ. Билигин оҕо хайдаҕай? Урукку оҕолортон тугунан атыный? Ду атына суох эбит дуу диэн атын дуу? Отон туох билиҥҥи оҕо туга памята туох атын эпти. Кини туоҕу холобура чэ математикаҕа маннык сыалай түөрүйэни гин үөрэтэр буллааҥ дии холобура математикаҕа. Ону оҕолор отон дьэ бу бүгүн үөрэттиҥ. Чэ холобура мин ханнык теманы этиэхпиний квадратное уравнение диэн Ону ол квадратное уравнение технология математиктар өйдүөхтэрэ. Ол квадратное уравнениены суоттуурга дискриминание диэн өйдүүгүт дии. Ону сиһилии үөрэтэр учуутал бастаан бу квадратнай тирэхсилиэнэттэн полный квадраты оҥоруохтааххын, ол квадраты оҥорон бараҥҥын дьэ туох Салгыы суоттуохтааххын, ол суоттааҥҥын туоххун булан ылыахтааххын, ити дискриминаҥҥын иҥин диэн ити кирдикчэ теорема курдук кэпсэнэр. Итинник маннык цепочкалары билиҥҥи оҕо умнан кээһэр. Холобура, билигин үөрэтэҕин, нэдиэлэ буолан баран умнан кээспит буолар. Элбэхтик хатылыахха наада. Эптиэ. Аны туран мин үөрэтэр тугум предметим математический анализ диэн теоретическай. Эптиэ. Ол буоллаҕына өссө маннык туох теоретическай уустуктардаах. Эптиэ. Ону наһаа өр өйдөөн ылыналлар. Холобура, урукку оҕо памята үчүгэй буолан өйдөөбөтөҕүн да иһин маннык киниэхэ олорон хаалар. Онон кэпсиир кыахтаах. Вот. Билиҥҥи оҕоҥ буоллаҕына истэн олорон тута өйдүүр. Урукку оҕо өссө өйдөөмүөн сөп. Тута өйдүүр, онтон умна кээһэр. Ити бу төлөпүөнүм дьайыыта. Төлөпүөн дьайыыта инньэ гынан дьэ ити били туох мышление диэн ааттыыбытый? Клиповый. Клиповый дьыл мышление диэн ити биһи ону харахпытынан көрөбүт. Ол гынан ити клиповое мышление хайдан эрэр диэн дьиҥинэн биһи аҕыс сыллартан өйдүүбүт ити телевизортан хаҕалаан. Эпти. Вот. Ол ыраатта, онтон билигин буоллаҕына ол отой мугутаата. Эпти. Ити баар уратыта, сүрдээх уратыта. Вот онтон иккис ураты буоллаҕына, холобура, биһиги көлүөнэ, биһи отон үрдээҕи дьон буоллахпыт дии. Биһиги көлүөнэ буоллаҕына наһаа комплекстаах этибит. Эпти, нуучалыы эттэххэ закомплексованный. Наһаа элбэх комплекстардаахпыт, бэйэбитин итэҕэстик сананарбыт үрдээх элбэх буолар быһыылаах. Маннык өйдүүрүҥ даҕаны, бэйэҥ өйдөөбөккүнэн даҕаны. Вот онтон аныгы оҕо буоллаҕына онтуката чэ уһуох да диэххэ сөп. Отон аҕыйа, отон кыра биэньэр холоотоххо, онон буоллаҕына кини аһаҕас, быдан аһаҕас холобура биһиги көлүөнэттэн. Уонна оттон дьэ отон уопсайынан били олох социальнай туга структурата уларыйан эптиэ. Биһиги эбискэ былаас оҕолоробут. Кинилэр буоллаҕына бу билиҥҥи туох диэн ааттанарый? Капитализм оҕолоро буолар буоллахтара буолуо буоллаҕа дии. Инньэ гынан буоллаҕына биһиги билигин сатаан быһаарбат туох уларыйыыларбыт эмиэ элбэхтэр быһыылаах. Ол оттон сыыйа өссө көстөн иһэллэрэ буолуо дии саныыбын. Дии. Чэ, холобура ити тугу этэ сатаатым. Билигин оҕо киһи туох дии обществоҕа киһи билигин туга изоляциялаах киһиҥ элбэх эпти. Ону били научнай тылынан этэллэр туох диэн общество атомизированный буолла диэн. Киһи киһи тус-туһунан буолан эрэр диэн. Ити эмиэ оттон сыыйа биллэн иһэр. Вот. Дьонум ЕГЭ оҕолоро диир этилэр. А? ЕГЭ оҕолоро диир этилэр. Туол ЕГЭ? ЕГЭ. А то ол өссө ладно ЕГЭ. Бу хаамай улаханнык дьайбыт бу телефон. Ол оҕо майгытыгар тиийэ ол тугун толкуйдуур механизмын кытта уларытан, отон тылын-өһүн уларытта хэпти. Ол оннук хаамай улахан күүстээх дьайыылаах биллэн турар телефон буолла. Уонна интернет. Ити ол гынан оттон биһиги иһин биир туохпутун санаабытын түһэрбэппит буоллаачыттан үлэлээн үлэлээн бара турабыт. Эптиэ. Дьэ онтон туохха киириэххэ? Ато учууталлартан бэйэн ылайаҕын да? Мин үөрэтэрбиттэн ылайбаппын. Ити интэриэһинэй баҕайы. Баар Отон холобура маннык баар. Мин үс кылааска биир предмети үөрэтэрим буоллар ылайыам эбитэ буолуо. Эпти. Онутон миэнэ маннык буоллаа дии. Туох матаналиһы онустарга уонна он бииристэргэ физматтарга үөрэтэбин. Онон ити атын-атын буолар. Онтон буоллаҕына уон биирис физмат инженернэйдэргэ үөрэтэрбэр били бу балартан атын туох программа буолар. Онон эмиэ атын курдук буолар. Онтон кылааһы кэриэһэ диэмин үөрэтэрим буолар дьэ миэхэ ыарахан буолуо этэ. Онон били һырыы аайы били хаҥаттан хаҥара турарын хаҥаттан кэпсиириҥ, хаҥаттан арыйар курдугуҥ үчүгэй. Вот. Онтон сорохтор маннык дьэ сыл аайы биири үөрэтэр киһиэхэ хал буолар дии. Выгорание бар дии. Миэхэ оннук буолбат. Миэхэ холобура бу хаҥа оҕо кэллэ, хаҥа хаҥа кылаас кэллэ дии. Дьэ мин киниэхэ дьэ бу матаналиһы биэриэхтээхпин сөп дии. Мин матаналиһы үөрэтиини бэйэм сөбүлүүбүн. Сөп дии. Матаналиһы бэйэтин эмиэ наһаа сөбүлүүбүн. Сөп дии. Ол аата мин дьэ бу сөбүлүүрбүн бу дьоҥҥо биэриэхтиэрдиэхтээх буоллаҕым дии. Ол онтон мин олох халыйбаппын. Эпти. Оттон Мин да. Мин тугуй? Оттон оҕолору үөрэтэн халыйам. Оҕолору үөрэтэн ылайбатаҕым буоллаа. Мин ол һылы һылынан үөрэппэтэх буоллаҕым дьэ. Практика эн быһынан бу этэргэлли маннык мин эмиэ оҕолору маннык үөрэтэбин буоллаҕа дьэ. Көрөҥҥүн эрэ маннык араастарын көрөҕүн, Һылтан һыл эмиэ уратылардаахтар дии. Сэттис кылаас ахсыстан атын, ахсыстан тохсус атын, онустан он биирис атын. Ол ол ону билимэнник туппахтаан көрдөҕүм дьон. Ол онно киһи ылайбаппа. Онон ити мин этэрбин ити холуура мин хал буолбаппын диэн ити. Той даҕаны хаҥаттан хаҥа кылаас. Хаҥа олох саҕаланарын курдук. Эпти. Инньэ гынан интэриэһинэй то хас биирдии оҕо эмиэ тус-туһунан кылаас кылаастан эмиэ тус-туһунан буолар. Вот. Инньэ гынан дьэ икки сыл устата ол холобура физматтарбын этэр буоллахпына икки сыл устата матаналиһы дьэ били хайдах тиэрдэбиний бу оҕолорго сөрдүк тиэрдибит киһи диэн сылтан сыл оннук дьэ үлэлиир буоллаҕыҥ дии. Оннук аналлаах. Вот. Дьэ, аны оскуолабытыгар уопсайынан төҥнүөххэ сөп. Туох диэн бу республика тааҕы лицей-интернат сахалыы тыллаах оскуола диэн республикаҕа бартыгар оннук өйдөбүллээх. Оннук дуо диэн, сөп. Онно ити туох диэн үксүгэр маннык боппуруостар бааллар дии. Бу Коля даҕаны эппитин курдук, холобура эйиэхэ тутар сыаҕан баҕарбыта, гынан баран сахалыы үчүгэйдик хаҥарбаппын диэн халлан туттарса хатаабатах даҕаны диэбит курдук. Холобура нууччалыы хаҥарар оҕолор киирэллэр дуу, туттарсаллар дуу, кинилэри кытары үлэ хайдах барарый диэн эмиэ. Так, манна туох-туохха маннык этиэхэ били 96 сыллаахха РФМШ уонна Республиканскай колледж холбоспуттара уонна биир оскуола буолбуттара уонна Республиканскай колледж диэн аатырбыттара диэн ааттаабыппыт диэн эппитим дии баарын. Ол онно төннөр буллахха туох ити сыл биһиги бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс, тохсус кылаастары арыйбыппыт аан бастаан. Оттон биир эрэ кылаас комплект. Ол аата бэһискэ биир кылааһы ылабыт, онно үөһэ таһааран иһэбит. Бу кылааһы 96 сыллаахха, ити аата национальнай концепция муҥутаан хайда турар кэмэ диэххэ, эпти. Онон туох политическай бириэмэтэ сөп түбэһэр. Биһиги бу кылааһы саха кылааһын быһыытынан арыйбыппыт. Ол аата туран буоллаҕына дьэ бу бэһискэ сүүмэрдээн ылар этибит уонна дьэ бу сахалыы билбэт да оҕолору ыларын ылбыппыт. Истэр эрэ оҕолору холобура кулгаахтарын истэллэр. Биһи сахалыы үөрэтэр бырааптаах кулуохтаахпыт диэн таххаммыт. Онтон оҕо буоллаҕына нуучалыы аҥарыан сөп диэн. Онтон сыыйа били туохтанан общество бэйэтэ даҕаны сааһыланан барыта сахалыы билэр оҕолор киирэр буолан киирэн барбыттара. Эптиэ. Вот. Уонна то биһиги ирдэбилбитин даҕаны үрдэтэн испиппит буолуо буоллаҕа дии. Онтон ити дьэ тугуҥ алдьатта? Бу төлөпүөн. Төлөпүөн алдьатар. Инньэ гынан холобура дьэ бу кэлин ылбыт кылаастарбытыгар бу элбэх оҕону экзаменныыр буоллахпыт дии. Ол элбэх оҕону экзаменныырбытыттан арыый тыыппалаахтара аҥаардара били нуучалыы иитиллибит оҕолор буолаллар. Вот, инньэ гынан туох чоҕулубура билиҥҥи ахсыс-тохсус кылаас оҕолоро элбэх оҕо билигин даҕаны нуучалыы ордук аҥарар. Эптэтэ элбэх диэн ол туох диэн кылааска биэстии алталыы оҕо. Эп. Аны туран бу билигин билиҥҥи бэһис, алтыс, сэттис кылаастар ол ити ахсыстарым, тохсустарым даҕаны дьиҥинэн үгүстэрэ сорох кылаастар барылара хахлыы билэллэр. Ол гынан бэйэлэрин кытта нуучалыы кэпсэтэллэр. Били нуучалыы кэпсэтии үөрүйэҕинэ. Хахлыы кэпсэтэллэригэр били тыл талалларыттан иҥин иҥинахтарын баҕарбаттар, били хайдахан ылларын тыыналларын курдук хаҥарыан баҕарар киһи быһыытынан ол нуучалыы хаҥаран кэпсэтэллэр бэйэлэрин кытта. Вот. Уонна оттон итиннэ биһиги эмиэ таһа хатытыы үлэтин ыыта сатыыбыт. Онтон дьэ үөһэ кылаастарга кэллибит. Онус уон биирис. Ону үөрэх сокуонун да ирдэбилинэн биһиги итиннэ ол бэһистэргэ туруорарбыт курдук ирдэбили туруорар кыахпыт суох. Үөрэх сокуона оннук. Үөрэх сокуонугар сурулла сылдьар тохсус кылааһы бүтэрэ дылы оҕону төрөөбүт тылынан үөрэтиэххэ сөп диэн. Өскөтүн оннук условие баар буоллаҕына диэннээх. Сөп. Биһиэхэ оннук условиены оҥордохпут, ол аата баар. Онтон онуска киирэр оҕолорго биһиги хайдах даҕаны эн аҕалыы билбэккин диэн туохтуур кыахпыт суох, туоратар кыахпыт суох. Биһиэхэ нуучча оҕолоро даҕаны үөрэнээччилэр даҕаны куруук өрүү киирэллэр да этэ. Нуучча оҕолоро уонна буоллаҕына сахалыы отой билбэт саха оҕолоро эмиэ киирэн үөрэнээччилэр даҕаны үөрэнэ да сылдьаллар. Эптиэ. Онон ити онус 11 кылаас кэнэ итинник. Ол гынан баран, ол гынан баран буоллаҕына биһиэхэ то били тыаттан элбэх оҕо кэлэр. Билигин төһө даҕаны тыа иһигэр эмиэ оҕолор нууччалыы баран хаалбыттарын үрдүнэн биһиги ити ыытар үлэбит ийэ тыл линиятынан ыытар үлэбит уонна күн диэни тэрийбит линиябытынан син элбэх оҕо билигин отон сахалыы саҥараллар, киирэллэр, үөрэнэллэр. Онон дьэ ол ити сахалыы тыыны тута тутаһа тыыбыт. Онон тэҥнээн көрдөххө, атын оскуолаларга тэҥнээтэххэ, кин балайда сахалыы оскуола буларбыт буолуо дии саныыбын. Сөп. Холобура, тугунан көннөрү чааһынан этэр буоллахха, үөрэх чааһынан, үөрэтии чааһынан этэр буоллахха, биһиги буоллаҕына туох программабытыгар ити бэһистэн тохсуска да дылы Онуску биирискэ даҕаны үөрэтиибитигэр муҥутуур элбэх чааһы биһиги сахалыы биэрэбит. Саха тылын литературатыгар. Саха тылыгар уонна литературатыгар. Биһигиттэн ордук элбэх чаастаах оскуола суох, кылаас да суох диэн ити этэр быһыым. Онтон итиннэ дьэ ол сахалыы билбэт оҕолор. Чэ холобура ханнык эрэ дьэ кылааһы ылабыт политехническай кылаас сөп. Манна буоллаҕына отой сахалыы билбэт оҕо үөрэниэн баҕарбат оҕо сахалыыр сылдьыбат. Онтон туран буоллаҕына оҕолор үксүлэрэ син биир билиэхтэрин син баҕараллар. Эптиэ. Ону кинилэр сылдьаллар, үөрэнэллэр. Ол гынан баран били саха оскуолатыттан кэлбиттэр ирдэбиллэрэ диэн били бүтэрэллэригэр сочинение уруйаллар. Сахалыы. Онтон туран буоллаҕына атыттар дьэ диктант суруйаллар быһыылаах. Изложение да диктант суруйаллар. Чэпчэки варианынан бараллар. Аны атын оскуолаларга маннык тема ладно бу конференция, олимпиада, оценка диэтинде, онтон өссө ЕГЭ. Хоро оскуола үлэтэ барыта ЕГЭ-ни үчүгэй туттарар диэн таһымҥа сылдьар. Эһиэхэ буоллаҕына, допустим, ол олимпиадаларга диэн сылдьар дии. Ону ол таһынан дьигинэ үрдүкү улахан задача хайдаҕай туох турарый холобура бу киһи хайдах буолан таххытаайа анаҕар? Дьэ хаамы хөп ити хаамы хөптөөх вопрос хөптие туох хаамай сүрүнэ кини Дьэ, ол төһө да банальнайдык иһиллибитин иһин, бу норуотугар, республикатыгар туһалаах киһи буолуохтаах диэн. Холобура, ол сүрүн сыал ол. Вот. Дьэ ити уустук. Туох диэн баар үһү, мин бэйэм истибитим, Михаил этэллэр буоллаҕа дии. Атын сиргэ үөрэнэ барар түгэҥҥэр эн дойдугар түҥнүөхтааххын диэн этиилэр бааллар этэ диэн. Дойдугар туһалаах киһи буолан таххахтааххын диэн. Ол биэс оскуолабыт этэ. Ол оннук кэпсэтиилэр хайдах кэмҥэ, хайдах түгэҥҥэ таххаллар оҕолору кытары? Отон өрүү буоллаа дии. Өрүү. Ол көннөрү даҕаны күннээҕи да кэпсэтиигэ, ол араас кылааһынай да чаастарга этиллэрэ буолуо. Уонна оттон ордук били туох туох диэххэ сөбүй торжественнай иһин түгэннэр баар буолаллар буотта. Ол онно иһин барыта итинник этиллэр бөҕө буоллаҕа ити. Эн бэйэҥ норуоккар туһалаах киһи буолуохтааххын диэн тыл этиллэр. Бу республикатааҕы лицей-интернат 10 сүрбэ сылынан хайдах буоларый? Хайдаҕый? Холобура маннык вакуумҥа да ылан көрдөххө, холобура өлүү хайдах буоларын баҕараҕыный? Оттон туох Бу кэлэр кэмҥэ туох да сүрдээх элбэх уларыйыылар оттон хайыы буолан эрэллэр этти технология, оҥоһуу өй, искусственнай интеллект. Уонна уопсайынан даҕаны сүрдээх элбэх уларыйаары турар дии. Сөп. Ону ол лицей эрэ буолбатах. Ити дьэ ол СУНС да буоллун, АШ да буоллун, ЯГНГ, ФТЛ биһиги оскуолаларбыт дьэ иһитиннэ ити дьэ били туохтарга быылаптарга диэххэ нуучалыы эппиэттиир кыахтаах дьону таһаарыахтаах, таһааран иһиэхтээх. Ол аата буоллаҕына ол онно. Сөп түбэһэр уларыйыылар бу оскуолаларга дьэ киирэн иһиэхтээхтэр. Вот. Ону дьэ бу оҕону иитии, үөрэтии бу аата тугуй диэн ити өрүү уларыйа турар боппуруос. Оттон уларыйбат эмиэ өрүттэрдээх, эптиэ. Ол гынан баран ити дьэ туох оҥорон таһаарыы ньымата уларыйан иһэринэн, технология уларыйан иһэринэн эптиэ. Дьэ холобура, тоҕуон тоҕуон сылларга элбэх оҕо экономист эрэ буолуон баҕарар этэ. Финансист, экономист. Билигин суохпут. Бу соторутааҥҥа дылы дьэ оо барыта искусственный это туохха туохха бара информатика бара сатыыр этэ хэптиэ айтишник диэҥҥэ. Онтон билигин эмиэ онно туохтаата сойдо хэптиһи тигирдик дьэ туох уларыйа турар конъюнктура диэххэ хэптиэ. Вот онтон дьэ ол ити уларыйыыта, онтон уларыйбата буоллаҕына, туох уларыйбатый? Инвариант диэн холобура өйдөбүл баар сөп, оскуола киэнэ. Ол буоллаҕына дьэ бу киһи киһи буолуохтааҕа. Эпти. Киһи дойдутугар сыһыана, норуотугар сыһыана. Вот ити дьэ уларыйбат инварианнар. Итини биһиги сыыһа туппатыбыт даҕаны, син биир оҕо син биир сайдан иһиэҕэ, олох сайдан иһиэҕэ эпти диэн саныыбын. Ото ол туһугар билигин оскуолаҕа туох кыах баарый? Учуутал, халайааччы, тэрийээччи, оскуоланы тэрийээччи киһи быһыытынан хайдах кыахтары туттан Ол оҕоҕо хахатыыны үөскэтэр дойдуга бэриниилээх буолууну, бэриниилээх диэн дойдуга таптал үөскэтээһини хайдах оҥоруохха эбий? Оттон ити биһиги оскуолабыт оттон күннээҕи сарсыардаттан киэһээҥҥи үлэтэ эпти. Холобура, биһиги учууталбыт, учууталбыт ветеран учууталбыт Анна Егоровна Местникова оҕону иитиигэ туох кини ити дуоһунаһынан иҥиннэн диэн булбатах эттиэ бэйэтин сүрэҕин баҕатынан дьэ бу кыра кылаас үөрэнээччилэрин кытары улахан да кылаас үөрэнээччилэрин кытары Тохтоло суох кини дьэ хайаан даҕаны дьэ ханна эрэ походка баран эрэр буолар. Эпти. Автобус иһин ото учууталлар баар буоллар, төрөппүттэр, оҕолор уонна дьэ оо ханна-ханна тиийбэтэхтэрэ баарай. Эпти. Бу илин эҥээр ханнык баарар уруйан аатта Бүлүүгэ Үөһээ Бүлүүгэ тиийэ бараллар, промышленнай оройуоннарга тиийэ бараллар. Ону били тугунан туохтууллар, аттараллар. Кыралар бастаан бу чугас сылдьаллар, Туймааданнан иҥининэн, онтон дьулаатан истэхтэрин аайы били ыырдара кэҥээн иһэр сырыылара. Ити дьиҥэр туох да үрдээх улахан үлэ буоллаҕа сөп дии. Ону да кини оҕотоҕун сылдьыбат, оттон атын учууталларын эмиэ итинниккэ сыһыаран үлэлэтэр. Вот онтон дьэ ол били тугу киэргэтиитэ этэн туоҕу тупсарыыта биһи площадкабытын оскуола площадкатыгар ити от-мас олордуута, хибэккэ олордуута эҥин диэн ол туһунан ити этэ да барбаппыт. Онтуҥ эмиэ ол хибэккэ олордуутунан дьарыктанар оҕоҥ эмиэ бу мин оскуолам тупсаҕай көрүҥнээх буоллун диэн үлэлиир буоллаати. Эпти. Эп. Итигирдик быһаччы үлэ барар бу. Онтон аны туохтар, түүтэрдэр диэн сүрдээх элбэх үлэни ыытар эдэр дьоннор баар буолаллар. Ити кинилэр үксүн магистраннар, эпти. Уонна дьэ бу кинилэр оҕону кытта үлэлииллэр, быһаччы, эпти. Холобура, физмат профиль, биир тьютор, биолого-химическай профиль, онус уон биирис кылаас биир учуутал атын биир туох тьютор дьарыктанар бу оҕолору кытта. Ону кинилэр буоллаҕына эдэр дьоннор быраабыла курдук уонна оҕону кытары бииргэ сылдьаллар өрүү. Эптиэ. Вот. Кинилэр эмиэ ити итинник походтары тэрийсэллэр, ол бэйэлэрин кылаастарыгар холобура Анна Егоровналыын ити айанныыллар, эпти. Вот. Аны туох тон бэйэни халайынныы самоуправление диэн оскуола аайы баар дии. Президент талыллар, правительство талыллар, аны законодательный органнаахтар, парламент эпти. Ол дьэ ол сокуоннарын ылыналлар, иҥинниллэр. Ол эмиэ оттон дьэ туох үлэ буоллаҕа эпти. Аһа. Дьэ бу сокуоҥҥут куһаҕан эбит, мантыйгытын оҥостуҥ иҥин диэн дьэ бырахсыы буолар. Эпти. Вот. Билигин холобура ити парламент үлэтин регламенын үлэлии сылдьаллар ол депутаттар. Биир туох үрдээх үлэһит Аржаков диэн уолчаан баар. Сотору-сотору миэхэ киирэн кэлэр. Оннук. Онтон аны ити дьэ күннэр. Күннэр общественнай үлэ буоллаҕа Хайа да оҕону күһэйбэккин эн бу манан оҕолору агитациялыы бары сиҥин диэн күһэйбэт буоллаҕыҥ эптиэ. Аны туран ойкумена диэн эмиэ хамсааһыны тэрийэ сатыыбыт эптиэ. Ол аата буоллаҕына ойкумена диэн аны бу били алта профиль баар дии. Холобура профиль диэн бу гуманитарнай кылаастар онустар уон бииристэр бэйэ-бэйэлэрин кытары отой аймахтыы курдук буолаллар. Быраат, эдьиэй буолаллар. Убай быраат, эдьиэй балыс. Онтон туран буоллаҕына аны атын кылаастарым бу кинилэр билбэттэр. Инньэ гынан бу биир көлүөнэ 104 105 оҕо буоллаҕа дии. 104 чэ оҕо буолар. Онуһуҥ 104 11 104 чэ. Инньэ гынан бэйэ-бэйэлэрин үчүгэйдик билсибэттэр. Ол аата кинилэр бэйэ-бэйэлэрин кытта алтыһа үөрэниэхтээхтэр, билсиэхтээхтэр. Кэлин ол олохторугар наада буолуо диэн дьэ ол иһин ити ойкумена диэни эмиэ тэрийэ сатыыбыт. Ол онно дьэ кылаастартан актыыбынай оҕолору ыламмыт дьэ бу бэйэ эмиэ үлэ ыыта сатыыбыт. Вот аны буоллаҕына былааҥҥа баар, ол гынан баран бытаан баайдык олоххо киирэр төрүт диэн хамсааһын оҥоро сатыыбыт. Ол аата буоллаҕына туох дьэ бу нэһилиэк оҕолоро диэн бааллар. Нэһилиэктэн кэлбит оҕолор. Ону эһиги буоллаҕына биһиги итиннэ урут хаһан да болҕомтобутун уурбат этибит. Туох ол чэ холобура сыырдаах оҕото кэллэ биһиэхэ үөрэннэ ханна эрэ баран сыырдаахтар сүрдээх дьоҕурдаахтар дьэ МГУ-га эҥин МФТИ-га үөрэннилэр эҥиннээтилэр эпти оннук биһиги кинилэри дьэ били хантан эрэ ороон таһаарары курдук саныыбыт эпти онтон дьиҥэр буоллаҕына биһиги уруккаттан иитиэхтээх үөрэтиэхтээх эбиппит бу эһиги сыырдааххытын таптыахтааххыт сыырдааххытыгар төннө туруохтааххыт, сыырдааххытыгар көмөлөһүөхтээххит, өрүү бэйэҕит нэһилиэккит туһунан өйдүү-саныы, кыһалла-мүһэллэ сылдьыахтааххыт диэн ол үлэни оттон хаҥаһаҕалаан эрэбит. Эпт. Вот ону хайдаҕын оттон урут ити актуальнай суох курдук буоллаа дии. Эпт. Ону оттон биһиги ол инньэ гымматахпытын иһин ол төрөөбүт нэһилиэктэриттэн түҥнэри хайаан ааһаллар диэн буолбатах. Эптиһин биир төрөөбүт нэһилиэктэрэ төннөллөр, сылдьаллар. Ол гынан баран били бу дьиҥнээхтик эрдэ кыра эрдэхтэриттэн ииттэххэ өссө ордук күүстээхтик кинилэр дойдулара көмөлөөх буолуохтара дии. Диэн. Тон дойду дойдугутугар төҥнөҕүт диэн дойду диэн өйдөбүлэ тоһоҕолоон ол өйдөбүлүн үөскэттэххэ Холобура дойду диэн эмиэ араас киһи көрүүтэ атын атын буоллаҕа дии ким эрэ бүтүн республиканы көрөр ким эрэ бу дэриэбинэтин төрөөбүт үөскээбит түөлбэтин көрөр буоллаҕа дии Аны оттон ол билигин ол баары туох диэн туох диэххиний биир оҕоҥ холобура ол ити элбэх оҕо Таилаҥҥа, элбэх оҕо Казахстаҥҥа, кимнээх эрэ Америкаҕа, ким эрэ Германияҕа эптиэ, Италияҕа ити курдук дьэ үөрэнэ сылдьар буоллахтара дии. Ону чэ холобура эмиэ бу биһигиттэн барбыт дьон буоллахтара дии. Эпти улахан били олох суолугар диэн этэрбит курдук. Ону кинилэри эмиэ дьэ эргийэн кэлэммит үөрэтэ иитэ сатыыбыт. Оҕолоргутун аҕалыы иитиҥ, эптиэ. Вот оннук гыныҥ, маннык гыныҥ диэн эмиэ дьэ үлэ ыыта сатыыбыт, ыыта сатыыбыт диэххэ эптиэ. Ону били бэйэ-бэйэлэрин ситимниибит. Оскуола оннук үлэни ыытыахтаах диэн толкуйдуубут. Бу выпускник таххан барда даҕаны быраһаай диэн буолбатах. Дорообо диэн буолуохтаах. Вот. Дьэ, эн дьэ оскуолаҕар дьэ үчүгэйдик дьиҥнээхтик кэлиэхтээххин. Ону ол, ол аата буоллаҕына оонньууттан ураты туох бу били выпускниктар бэйэлэрэ били дьэ отон араас суоллаах буолаллар буоллаа дии. Сорохтор буоллаҕына оттон бэйэлэрин кыһалҕаларыгар сылдьаллар, ким эрэ буоллаҕына букатын отой наукаҕа түһэн аалаар, ким эрэ бизнеһиттэн быкпат, ким эрэ туохха отон халайар үлэҕэ киирэн хаалла эпти. Вот. Ол гынан баран туохтар били хайдах эрэ бэйэлэрин холкутук санаммыт оҕолор эмиэ бааллар. Бээрэ мин дьэ бу дойдубар норуоппар тугу оҥоруохпун сөбүй, тугу гыныахпын нааданый диэн кэлэн ыйытар оҕолор бааллар, суох буолбатахтар эптиэ. Онтон саамай чэпчэкитэ уонна судургута ол бу бырааттаргытыгар, балтыларгытыгар бэйэҕит оскуолаҕытыгар үөрэнэр оҕолорго көмөлөһүҥ диэн. Ол көмөлөһүү тылынан, өйүнэн, туох үөрэтииннэн оннук барар. Ол иһин ити биһи оҕолорбут туохтууллар лааҕыр тэрийэллэр, онтуйбутун Дьоҕур плюс диэн ааттыыбыт, били биһи Дьоҕур диэн тэрийбиппит. Онтон кинилэр буоллаҕына бэйэлэрэ Дьоҕур плюс диэни оҥороннор эмиэ ити икки айын үөрэттилэр. Менторство диэн туох киллэрбиппит, отон атын улахан уустарга ити баар. Эти высшее курдук высшее наставничество диэн. Ааһа, наставничество. Вот оннугу киллэрэ сатыыбыт. Ол эмиэ оттон эмиэ чэпчэки буолбатах. Ол аата оҕону буланнар дьэ сөптөөх оҕону буланнар кинини кытта дьарыктаналлар, киниэхэ үбэлииллэр, аманыллар. Аны туохтары туруораллар биһи оҕолорбут өссө биһи билигин ааҕан даҕаны билбэппин. Туох стипендия туруораллар. Элбэх. Ону сороҕун олох бэйэлэрэ оҥороллор, биһиэхэ таххыбакка даҕаны. Били туора маннык ханнык эрэ кылаас буоллаҕына биһи маннык оҕоҕо биэрэбит диэн, ханнык эрэ кылаас биһи маннык оҕоҕо биэрэбит диэн быраабылалаахтар. Ол оҕону дьэ били воспитательнайынан булан ылаллар, онно киниэхэ биэрэллэр. Эпти. Вот оннук үлэни эмиэ ыыталлар. Ол үчүгэй, наһаа үчүгэй. Вот. Мин туохтан сөхпүтүм хэп. Ити тэттик киинэ устарбытыгар оҕолор бары маннык уу термостаах дьаллар хэп. Онтон хаамай өссө сөхпүтүм диэн ол оҕолору мин өссө триумфка хүүрэ сылдьаран көрсөн ылбытым. Хайа бу ону сон бирис класска үөрэнэ сылдьараннар уже спордунан, сүүрүүнэн дьарыгыраллар эбит диэн. Тоҕо хайыты өйдөбүл хойут хойут киирэр дьоҥҥо. Ити Холобура тылтан, культураттан, дойдуттан таһынан оҕо доруобуйатыгар эҥин эмиэ болҕомто ууруллар эбит дии. Ол, ол курдук боппуруостар өссө туох баалларый? Үрдээх элбэх биһи оттон кыайбакка турарбыт эмиэ элбэх. Холобура, наһаа баҕарабыт биһиэхэ театральнай куруһуок баар буоларыгар Уонна итинтиибитин ити кыайбакка сылдьабыт биир выпускникпыт былырыын үчүгэй баай куруһуок тэрийэн били бэйэтин били дипломнай үлэтин туруорбута эпти. Вот онно арай оҕолорбут наһаа талааннаах оҕолор бааллар эбит. Үчүгэй баайтык оонньуур. Аны ити театр бэйэтэ эмиэ сүрдээх туһалаах. Ити мин холобура истэбин ити Мэҥэ Хаҥаласка Майаҕа Майа лицейэ биһиги выпускницабыт онно директор туох үчүгэй баай театрдаахтар улуус иһигэр биллэр театр ити үчүгэй биһиги итини кыайа иликпит мин баҕарабын биһиэхэ ырыа культурата маннык хайдарыгар эмиэ хайдах эрэ ити үчүгэйдик кыаллыбакка турар. Оҕолор билигин үчүгэйдик ыллаабаттар дии. Эпти. Оскуолаҕа уопсайынан ити туохтаата дии мөлтөөтө быһыылаах. Тоҕо диэтэххэ били туох ханнык эрэ кэмҥэ музыкальнай грамотаҕа охтоон хаалбыттара. Биһи былаан оттон былыр боростуойдук ыллаан тахар этибит. Жили-были. Жили у бабуси два веселых Два веселых гуси диэбит курдук ырыаттаһаҕылыбын өйдүүбүн. Эпти. Онтон дьэ сүүрүк курдук чаарылаан-чаарылаан ыччат дьоннор эҥин диэн вот биллэр былыргы ырыалар. Онно ол хитигирдик ыллыырга үөрэтиэххэ наада буоллаа дии ол музыка уругар, ырыа уругар. Ону ити туох охтон хаалаллар ол до ре ми фа соль ля си. Оттон туох да хаалбатаҕа даҕаны, оччотооҕуга даҕаны потерянное время буоллаати. Ол оннугар ыллата туруо этилэр буоллаати. Билигин даҕаны инньэ гынан ханаада дии саныыбын. Ити түлүпүөн өттүгэр түлүпүөнү түлүпүөнү туттуу быраабылата диэн баар да оскуолаҕа. Хайда эрэ уруок кэмигэр хостообоппут, эбэтэр оскуолаҕа киирдэххинэ туттубаккыт, эбэтэр туора оннук курдук быраабылалары киллэрбиккит дуо? Отон баар. Ол гынан баран ону отон холобура кылаастарга туохтар маннык коробкалар тураллар. Ону сорох учууталлар ирдииллэр. Сорох учууталлар чоҕулугура мин ирдээбэппин тоҕо миэхэ били телефону көрөр оҕону оттон мин сонно тута замечание оҥордохпун оҥордум да кини аҕалан уурар баа остуолга эпти. Вот. Онон мин били итиннэ миэхэ проблема суох курдук. Ол иһин итиннэ мин наадыйбаппын. Отон үгүс учууталлар ата кииллэр даҕаны телефоннарын хомуйуҥ дииллэрэ буолуо. Это ДТП. Онон быраабыла баарын баар. Ол гынан баран отой дьэ олох олох курдук тутуһабыт диэн оннук ирдэбили оҥоро илик курдукпут дии саныыбын. Хорон быдьаан баран сиэбигэр уктааһар, онтон уруок кэнниттэн миэхэ кэлээр, тугу эрэ гыннаххына биирдэ биэриэмэйин диэбит курдук өйдөбүллэр суохтар. Оннук түбэлтэлэр суохтар. Суох. Барыта оттон биһиэхэ оннук крайностька улаханнык тиийбэттэрэ буолуо дии саныыбын. Барыта оттон холобура оҕо кэстэҕинэ эттэххэ быраабыланы кэстэҕинэ кини тута көннөрүнэр майгыта биһиэхэ ордук күүстээх буолуо дии саныыбын. Билигин уруок чааһа, чааһа уһуна 45 мүнүүтэ. 45 мүнүүтэ пара диэн понятие суох. Баар. Ол аата икки уруок эргистэһэн тураллар. Отон ол бары паараннан бытах. Холобура мин матанализка үс чаастаахпын. Ону икки чааһым паараннан барар, уонна биир чаас атын күн ханна эрэ уруок быһынна. Туга суох, паарата суох. Биир уруок иһигэр киһи тугу ситиэн хэбий диэн холобура мин билиин сөҕөбүн хэп. Бу холобура бу билиин бу кэпсэтиибит хаһыс чааһа барда? Икки икки аҥаар чаас барда дии отта холобура дьэ киһи биирдэ эрэ өйүгэр туора киирэр баар буоларын курдук дии онтон чөрдөн мүнүүтэ иһигэр маннык лаһырҕатан успейдаан тугу даҕаны этэр батарар кыаҕын суох курдук буолан хаалар дии. Бэлэмнээх буолуохтаах. Эн бэйэн хэп билигин бу Иван Иванович быһыытынан хэп киһи быһыытынан дойдугар патриот эбэтэр туох быһыытынан бу хаамыы улахан билигин дьарыктана сылдьар кыһалҕаан диэххэ тугуй? Оттон туох мин буоллаҕына маннык диэн саныыбын эптиэ. Ити үрдээн мөккүһэллэр дии туох сомоҕолоһуу диэн тугуй диэн. Уонна үксүн ким эрэ туран этэр сомоҕолоһуу диэн биһиги бары холобура бу партия тула түмсүөхтээхпит эбэтэр миигин тула түмсүөхтээхпит диэх курдук этэллэр дии. Оннук эмиэ элбэх. Уонна баран ол иһин биир сомоҕолоһууга тиэрдибэтин киһи барыта өйдүүр билэр буоллаҕа эпти. Вот. Ону мин ити итиннэ тон маннык өйдөбүллээхпин. Дьиҥэр ол ханнык эрэ маннык киһи өйүгэр оҥорон көрөр сомоҕолоһуутун ситиһэ сатыыр наадата суох буолуо дии саныыбын. Эптиэ. Ол оннугар дьиҥэр туох норуот бэйэтэ санаатын үллэстэр, кэпсэтэр майгылаах буолуохтаах. Дьэ бу холобура бу эһиги бу миигин уста олороргут онно ол хайысха барар үлэ буоллаат. Эпти бу биир ким эрэ санаатын бу дьоҥҥо тиэрдэ сатааһын дии. Вот. Онтуойуҥ дьэ били ханнык эрэ каналларынан барыа, ханнык эрэ каналларга хаһан да тиийиэ суоҕа. Кимнээх эрэ алҕас көрүөхтэрэ, кимнээх эрэ хаһан да көрүөхтэрэ суоҕа, тоойдоох кинилэр ол ол подкаст диэн аттыгыттан подкастка билбэт ол подкаһы диэн диэбит курдук. Онтон биһиги буоллаҕына мин тугу ити этэрим диэн Отон биһиги биир тыллаах. Отон биир тыллаахпыт, омук быһыытынан аан дойдуга эмиэ туспа уратылаахпыт, эптиэ. Вот. Сирдээхпит, уоттаахпыт билиҥҥитэ. Онтон ити дьэ туохпут майгыбыт майгыбытын биһиги хаҥа кэмҥэ кыайан аттарбатыбыт, аттара иликпит. Эпти хаҥа кэмҥэ. Ол аата мин тугунан туох диэн этэбиний диэ. Биһиги били туох бары маннык ханнык эрэ маннык квартираларынан тустуунан олоробут. Эптиэ бэйэбит эйгэбитинэн. Уонна буоллаҕына маннык ханнык эрэ улахан идеялары иҥин даҕаны киһи хайдах да кыайан тиэрдибэт киһиэхэ. Эптиэ атын киэҥ киэҥ эйгэҕэ. Туохтарбыт бары били кып-кыраҕастар. Ол ити санаа үллэстэр эйгэлэрбит. Холобура эн ким эрэ Ютубка каналынан эбэтэр буоллаҕына ол телеграмҥа каналлаах эптиэ Эйиэхэ хас сурутааччыгын телеграмҥа аҕыйах буолуо дии? Тыһыынча 200 кыра буоллаа дии. Онтон быттаан оттон билигин доҕолоҥноото дии. Вот онон ити туох биһиэхэ бу культура быһыытынан үөскүөн наада ити. Ол ити боппуруоска мин өйбүн санаабын сынньабын. Онон ол оннугар биһиги дьиҥинэн туохха баҕарабытый диэн ити этэ сатыыбын сөп. Ону мин буоллаҕына ити кыаллар кыахтаах дьиҥэр ол хайдах кыаллыан сөбө ол дьэ мин миэхэ билигин сүрүн туох проблема. Бу итиннэ бу алтайдары биһиги сылдьыбыппыт алтай омуктары. Дьэ ити алтай омуктар итиннэ кинилэр бэйэлэрэ оҥорон таһаарбыттар диэн буолбатах. Ити кинилэр бу билигин кэлин оҥорон таһаарбыттар диэн буолбатах. Ити кинилэр үйэлэргэ олохсуйбут майгыларын, онтуойдарын билигин сүтэрбэккэ сылдьаллар. Онтуойдарын билигин туһаналлар. Ол аҕа уустара. Ону кинилэр сиок диэн ааттыыллар. Эптиэ. Ол сиоктара диэн онтон отой боростуойдук эттэххэ аҕа ууһа быһыылаах, аҕа ууһа быһыылаах. Ону ол сиоктарыҥ буоллаҕына туохтаахтар, зайсааннардаахтар. Зайсан диэн кинилэр дьайсан дииллэр. Дьаһайар. Дьаһайар киһи диэн. Дьаһабыл. Сөп. Ол аата аҕа ууһа уонна баһылыга биһиги өйдөбүлбүтүнэн. Ону кинилэр искусственно бу оҥорбут иһин буолбатахтар ити уруккаттан кинилэргэ баар. Билигин буоллаҕына 13 сүөгү кинилэр маннык ааҕа сылдьаллар. Өссө да бааллар үһү, кыралар, угун улахан суолталаах 13 сүөк баар эбит. Сөп. Онтон дьэ ол итэҕэс биирдии сүөк буоллаҕына дьайсааннаах, ол дьайсааннар түмсэллэр. Ото 13 киһиэхэ да баар түмсэр буоллаҕа дии. Сөп. Ол түмсүбүттэрэ буоллаҕына төстөргөө диэн. Аа, төстөргөө диэн дигэр хахылыгын үчүгүйдүк тылбаастанар кыахтаах. Отон ити барыта хахатылыгар сылдьар. Төс диэн түөс сылдьар, төргөө диэн ити төргө төргүүлэһии диэн. Төргөөлөстө эҥин диэн хахалыыга баар дии. Маннык үчүгэйдик ыйыталаста эҥиннээтэ диэн төргүлэстэ эҥиннэстэ диэн. Ити ити барыта ити биир тыл. Сылдьар. Ону ол төс төргөөлөрө ол аата кинилэр били туохтара олор түмүс мустан олордохторуна ону курултаай дииллэр. Дьэ онно мунньахтаах киирэн бараллар. Хөп. Улахан проблема турда курултаайдарын ыҥыраллар. Ити били сүөһүнү өлөрбүттэрэ дии. Алтайга. Эмискэ. Курултаайдарын ыҥырбыттара. Туох олохтоох бэйэни халайыныы проблемата курултаайдарын ыҥырбыттара. Ол таһынан парламеннара эмиэ туспа баар. Ол государственный буолла, бу чисто общественный. Ким да дьаһайбат маны. Кинилэр бэйэлэр эрэ. Бу ону туран буоллаҕына мин тун сөҕөр буоллаҕым дии хайдах бастаан мин кыһаллыбат этим. Мин табаарыһым Василий Дмитриевич Кудермеков билигин ол төстөргө халайааччыта. Мин буоллаҕына кинини кытта. 94 96 дуһулаахха билсибит эбиппин. Ити бэйэтэ миэхэ суруйбута. Мин ыйыппытым, хаһан биһи билсибиппитий диэн. Вот. Ол онтон биһи билсэбит. Ол онно кини тута кэпсээбитэ, биһиэхэ маннык баар диэн. Ону мин били туох оччотооҕуга туох буоллаам дии өйдөөбөппүн. Туора били анахронизм курдук архаизм курдук истэн эрэ кээспит. Хайдах бачааҥылла ол аҕа уустарын илдьэ сылдьар баҕайылар ити. Онтон билигин хэптиэ олох олох наһаа ордугургуубун. Эпти. Аҕа ууһа диэн өйдөбүл ото хахаларга баар дии. Но гынан баран Кини таһымаатын диэн да? О, аҕа ууһа ол туох аҕа ууһун баһылыга биир эми пилаан. Аа, отон аймах эрэ билэр бу. Бүттаа дии. Биһи аҕа ууһабыт иҥин ол дьэ диэн баар. Ол өйдөбүл баарын баар. Хөп. Өссө кимнээх эрэ кырдьык халайааччылары иҥин талыналлара буолуо биир эмэк эптиэ. Анон туйун буллаана просто хас эмэ уонунан тыһыынча буллаа дии. Эпти бытархайдар бу. Бу кинилэр кэннэрэ бу бөдөҥ буоллаа дии. Бу сүөкти. Вот. Аны ол онтугайдара реально билигин үлэлиирэ диэн туох. Чээн холобура Иркит диэн баар. Иркит аҕа уһаҕан дии. Ким буоллаҕына, допустим, Кыпчак. Ону буоллаҕына эн Кыпчаккын дии. Э, Иркиткин дии. Иркит кыыһын ылбаккын. Хаан уруй аймаҕын буллаҕа дии. Хаан хайыахтаах. Диэн. Ол онон ол ол принципи тутуһаллар. Эпти ол өтөми били былыргы буллаа дии. Анахронизм курдук булу буллаа дии. Ол гынан ону тутуһаллар билигин. Ол иһин кинилэр көрүстүлэр даҕаны эн ханнык аҕа ууһунаанай диэн ыйыталлар. Ону чэ мин ол итиннэ баар ордугургаамыым даҕаны хэптиэ. Мин ордугургуурум диэн туохха диэ хэптиэ. Кинилэр ханнык баҕарар түгэҥҥэ лидердэрин ойутан таһаараллар. Ол 13 киһи мустар дии. Ол 13 киһиттэн биир киһини ол элбасчи быһыытынан талаллар. Биһиэхэ оннук туохтаахпытый? Ох, элбас диэн хох бээл. Хуох. Вот. Ону кинилэр тоҕо сүтэрбэтэхтэрий? Тоҕо ити кинилэр маннык чугас илдьэ сылдьыбыттарый? Биһиэхэ буоллаҕына мин 1970 сыллаах сайын бэйэм нэһилиэгим аҕа уустарын суруммутум уонна ол тэтэрээппин сүтэрбиппинэн сүппүтэ. Хэп ол бүтэһик оҕонньоттон суруммутум. Аҕыйах аҕа ууһа өйбөр хаалаабыт бүттэ. Төһө бэйэлээх ол киһи тугу мэйиитэ төһө бэйэлээх тутуай хэпти. Вот. Онтон дьэ да, ол кинилэр кэннэрэ буоллаҕына ити ону баар билигин даҕаны ону буоллаҕына кинилэр тоҕо умнубатахтарый диэҥҥэ кинилэр били Российское государство 1730 сыллардаахха холбоспуттара. Ити сүүс сыл тэбэр. Эпти. Оттон, допустим, ити тубаларга тиийэр киһити барыта той тыыннаах буолуо, той даҕаны кинилэр олох даҕаны туохха холбоспуттар ити төрдөн сэрии сылларыгар. Тыача тоҕус. Тывалар, тывалар. Тывалар, аха. Итинник. Вот онон дити хитинник биһиги хитинне хитинник кинилэр курдук оҥоро кыахпыт суох, ол гынан баран хитинне маарыҥныырдыыр биһиги дьэ сүбэлэри Отон мин саныахпар боруоста улуустар баазаларынан тэрийиэхтээхпит дии саныыбын. Аргыйналла. Тоойдохуна туох дии холобура мин маннык улууспун диэн өйдөбүл баар дии. Эпти. Ол онно тирэҕирэ. Тон гынан баран ол халайааччыта, ол тэрийээччитэ үксэ дуоһунастаах киһи буолар дии. Оо. Отон холобура мин өйдөбүлүм, мин холобура Үөһээ Бүлүүтүн буллаҕа дии. Онно Үөһээ Бүлүү мин аҕа баһылыгым Владимир Семенович этэ буллаҕа дии. Владимир Семенович бу бүтэһик сылларга хайдах буолбутун ыйдарга диэххэ дии. Манна көрдөрөн. Хайдах буолбутун көрөбүт дии. Холобура уонна Үөһээ Бүлүү улууһун күннэрэ буоларыгар Дьокуускайга Владимир Семенович олох туохха да сыһыана охпон хаалар. Хотя мин аҕа баһылыгым курдук кининибит иннэбин. Ол иһин мен этэбин ити билигин биһиги холобура аҕа уус диэн улуустарынан тэринэр түгэммитигэр биһиги халайааччыбыт дуоһунастаах киһи буолан хаалар. Онно ол дуоһунастаах киһи О, ити, ити эн итинник этэҕин дии. Ону буоллаҕына ити дуоһунастаах дьоннор итини хаһан да оҥоруохтара буолар. Онон эн онтон куттаныма. Биһиги оҥордохпутуна оҥоруохпут. Хэпти. Инньэ гынан холобура Үөһээ Бүлүү туга били кинилэр тылларынан дьайсаана лучшайын буолуон киэн бол Владимир Семенович. Мен холобур кыра үөрэнэ сырыттахпына сөбүлүүр предметым литература этэ Уонна Тон төрдүн 5 мүнүүтэ миэхэ, допустим, тиийбэт этэ физмат оскуола үөрэнэр этим. Уонна нэдиэлэҕэ тиэн биирдэ иккитэ курдук буолар этэ. Ону ынырык нервинэйдиир этим. Тоҕо бу мин литератураны таптыыбын уонна тоҕо литератураны хатаан үөрэппэппин, тоҕо мин химияны үөрэтиэхтээхпин, математиканы, физиканы диэххэ сөп. Ону тоҕо да вот Советский Союзка, допустим, наоборот, тоҕо да всесторонне развитый курдук буолуохтааххын дииллэр дии. Тоҕо да, допустим, мин учууталларбыттан иҥ сөҕөр этим. Тоҕо диэтэр, вот русский язык учуутала миигин математика үчүгэйдик билэр, математика элбэх хоһооннору барытын наизусть билэр игин диэбит курдук информатика үөрэтэр дьоннор учууталлар миигин. Ону эһанаатыгар бу билиҥҥи киһи всесторонне развитай буолуохтаах дуу эбэтэр маннык биир күүстээх өттүтүн хайыахтаах дуу онтугар күүрдүөхтээх. Отон туох эн ол ханнык литератураны этэҕиний саха литературатын нучча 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 литературатын сөбүлүүр этиҥ диэ наһаа үчүгэй мин нучча литературатын эмиэ наһаа сөбүлүүбүн уонна туох бу хайа баҕарар киһиэхэ дьиҥэр гуманитарнай дириҥ билии наһаа наада. Оттон ол гынан сорох дьоҥҥо ол бэриллибэтэх, ону хайдаҕын эпти. Сорох дьоннор кырдьык олох кэрэхсээбэттэр. Мин холобура билэр табаарыстардаахпын, математиктар. Олор олох тугу да аада сатаабатахтара, задачаны биэрдиҥ да вот так я бараллар. Эптим, в любом состоянии. Аһым баҕара курдук. Вот онтон буоллаҕына туох ити көннөрү били киһи майгытынан эттэххэ сөп. Онтон уопсай маннык общество ирдэбилинэн көрөн этэр буоллахха эптиэ. Гуманитарнай билии обществоҕа быдан ордук наадалаах. Общество бэйэтигэр. Отон тоҕо диэтэххинэ, ол гуманитарнай билии диэн тыл төрдүөр ити хуман диэн киһи диэн тыл сылдьар киһи эпти ити итинтэн сылдьар. Вот. Бу кэлэр кэм проблемата киһи хайдах киһи буоларый диэн проблема. Билигин ити киһи хайдах буолара ол өйдөбүлэ суураллан эрэр. Бу хайы бу билигин үрдээх. Туох кризис понятия диэххэ сөп буолуо ол киһи киэнэ. Вот. Сыаннастар. Эпти. Бу хайдах буолуохтарай? Тун бэйэҕэ билээти иҥин араас барыта баар бу билигин. Биһиги көлүөнэ олох ол холобура биһиги мин ийэм аҕам өттүн көрөр буоллахха ол кинилэр түһээн да баттаппатах туохтара проблемалара тахан кэллэрди киһиэхэ. Вот. Онон дьэ гуманитарнай билии диэн ол аата то гуманитарнай билии диэн ти этэн курдук литература эптиэ. Мин хаамай оттон таптыырым он мин оҥорон көрөн этэр буотахпын мин саха литературата. Аны туран саха литературатын мин оттон син билбэлэһэбин дии саныыбын. Ол гынан баран билбэтэх туохтарым, конечно, чопчу бааллар. Тоҕолуура ити алтан саран тугу суруйбутун барытын билбэппин. Туох диэн этэллэр, холобура, ким этэй? Отоороп Михаил Петрович саха литературатын саҕалыыр уус-уран кэпсээннэри кини суруйары саҕалаабыта диэн ити бу соторутааҕыта батсаапка ааҕан аһарбытым Михаил Петрович сүрдээх дириҥ киһи кини тон үрүҥнэр командирдар этэ онон ол туох хаҥа былааска сэбиэскэй былааска сээн дэтиллибэтэҕэ эптиэ Дьэ, холобура итинниктэри мин билиэхпин баҕарабын уонна билбэппин. Эп, ороҕотун угунан баран хүннүнэн ол Эрилик Эрэстиин буоллун, Амма Аччыгыйа буоллун, Ойуунускай да буоллун, Тандалан да буоллун, хин барытын аахтаан биллэҕим дии. Эпти. Вот. Уонна туохтыырым диэн, ханааргыы саныырым диэн, бу саха литературатын аныгы ыччат отой маннык уон да бырыһыанын кыайан билбэт. Уонна ол кини баайынан-дуолунан туһанар кыаҕа суоҕа. Дьэ, бу туохха бу подкастарга эҥин иһитиннэн итинникчэ билиини-көрүүнү тарҕатыы, бу сахалыы ааҕыыны эҥин пропагандалааһын эмиэ сүрдээх наадалаах буолуо этэ. Холобура, эһиги эмиэ итинник. Мин баҕарабын иньэ маннык кинигэ ааҕыытын кытары кэпсэтэр киһини баар маннык өйбөр кимин ырыахпын сөбүн ону ханнык эмит аныгыскы биэриилэргэ кэлиэхтэрэ. Да, да, да. Ити бу бу ыйытыыта туох диэн этэй суолтата диэн. Аныгы кэмҥэ киһи аны элбэх туохха всесторонне развитая личность буолуохтаах дуо эбэтэр биир маннык туохха түһүнэр суолталаах. Ити итиннэ мин холкутук эппиэттиибин маннык эптии. Киһи бэйэтин айылҕатынан буолар. Холобура, ол ити этэбин ди били ааҕыахтарын баҕарбат суоччут табаарыстардаахпын дии. Вот таатыннар. Эпти. Дьэ, да, ол гынан баран дьэ кинилэр ол чахчы ол бу бэйэлэрин кыахтарынан сөптөөх хадаачаларга тиийэн үлэлиирлэрин үлэлииллэрин өссө үчүгэй буолуо этэ эптиэ. Онон биһи олохпут хааччыйбатах диэххэ наада. Эптиэ кинини отон математикаҕа наука кандидата иҥин буолаллар иҥинниллэр. Эптиэ ол гынан баран билигин ити отон били үлэлиир туохтарыгар тэрилтэлэригэр үлэ толороннор онон көмүскүүллэр. Онтон дьэ бу били бэйэлэрин баҕаларынан просто ол туохтууллар боростуой маннык олимпиаднай задачалары суоттуу курдук диэн этэбин. Хобби. Хобби курдук ити ол. Бэйэлэрин баҕалара хобби буолан хаалбыт. Да, да, ону ол да ол ону киһи туохтаабат улаханнык маннык аахайыман сөп курдук сөп. Вот онтон туох Ол обществоны дьэ маннык түмэр эптиэ эн этэрин курдук түмэр ол гуманитарнай эрэ наука буоллаати. Уопсайынан гуманитарнай билии-көрүү ол эрэ түмэр эпти бар дьону. Вот ол дьэ ол иһин итэтэбин ол наадалаах диэн. Ол аата буоллаҕына чэ холобура биһиги үөрэтэр системабыт имигэһэ кыахтааҕа эбитэ буоллар Эйиэхэ кырдьык эн баҕа санаан курдук хоту киэҥ гуманитарнай билиини биэрбитэ эбитэ буоллар, өссө үчүгэй буолуо этэ буоллаҕа дии. Ол гынан баран, эн билиэн хас саастааххыный? Сүүрбэккэ. Вот. Вот. Дьэ эн сүүрбэккэ саастаах киһи билигин ол ити билиигин, көрүүгүн хаҥатан ити отой наадалааҕа чуоккай эптиэ. Ол диэн ханна ханнык кытылга тиксэргин билбэппин тэптиэ. Ол гынан баран отой чуолкай. Мин холобура бу бүгүн ити таһаарбыт били бэйэм туохпар каналбар Достоевскайы таһаарбыт буолуохтаахпын тэптиэ. Вот. Бу билигин дьэ туохтаатым Бу туонан эргийэн кэллим. Эн көрбүтүҥ да били Москваннан, Москваҕа сырыттым, Казаньҥа сырыттым, Уфаҕа сырыттым, Новосибирскайга сырыттым. Уонна дьонно өссө таарыйа өссө биир ким диэн этэй Бугульма диэҥҥэ сырыттым. Эптии. Уонна барытыгар дьону кытта мунньахтаатым. Дьэ бу Россияны сириэс оҥорон көрөн кэллим. Эптии. Вот. Уонна туох көрөбүн эптэ биһи билигин билигин Россия 19 үйэ 60 сылларыгар кэлэ олоробут оруобуна. 1860 сылларга били Россияҕа 61 сыллаахха крепостническай суох буолбута дии эптиэ. Ол онтон дьон өйө-санаата эмискэ арылла кэлбитэ дии. Онтон уһатта сылтан Сэбиэскэй былаастан алдьархайдаах кытаанах былаас буоллаҕа дии. Эпти. Бэйэтэ отой ытарча. Ол аата буоллаҕына нуучча киһитэ, тан российскай киһи көҥүл буолбута биэһин эрэ сыл. Үйэ аҥаар эрэ. Ол алтыан бииртэн уһаттаадылар. Ол иннигэр крепостничество тарчатыгар олорор, ол кэнниттэн ол коммунистическай партия тарчатыгар киирэр. Эпти. Вот. Онтон бу билигин дьэ туох дьэ эмиэ туох эрэ маннык буолаары турар эпти. Онон буоллаҕына ол ити алтуону сыллары санатар, аны туран хити кэмҥэ ити кимин Достоевскай үчүгэйэ диэн кини ити бириэмэни барытын дьиҥнээхтик туһаммыт киһи кини буолар. Холобура, Толстой граф кини бэйэтэ тугар баайыгар олорон суруйбута, Тургеневта эҥиннэ ити бары бэйэлэрин бэйэлэрэ баай хааччыллыылаах дьоннор. Онон кинилэр хэниэ дьоннор. Онон кинилэр иһин биир суруйуохтарын суруйаллар. Онтон Достоевскай буоллаҕына туга да суох. Кини бастакы эрэ сэһэнин үчүгэйдик суруйар, оттон били холкутук суруйар дьадаҥы дьоннор диэн, бедные люди диэн. Ол кэнниттэн дьэ били барыта маннык дуогабардарга сылдьар. Аны бэйэтэ оонньуур, туохтуур, игрок эпти. Инньэ гынан дьэ туохтуур сүрдээх ыараханнык олорбут киһи суруйааччы быһыытынан. Ону били кини тоҕо суруйарый? Кини, кини били 61 сылтан саҕалаан издательстволар элбииллэр, кинигэ таһаарыыта элбиир. Кинигэ ырыыныга хааланар. Кини суруйааччы быһыытынан хаччы олорор кыахтанар. Онон олорор кини. Өссө кини бүтэһигэр дьиҥинэн көнөр Онтон ити ыалдьан өлөн хаалар. Эпти. Вот. Аны туран дьэ ол ити кэми отой аһаҕастык кини ханан да хаһан да били маннык туохха да туохтаабат диэххэ сөбүй. Тугу да оҥорон этэ сатаабыт киһи буолбатах. Барыта кини хайдах баарынан малтаччы эппит киһи, хаҥарбыт суруйбут киһи буоллаати. Онон ити кэми үчүгэй ойуулуур, уруйар. Дьэ холобура, Бу кэм, кэлиҥҥи кэмнэргэ мин тугу биллим, өйдөөтүм. Бу Александр Торойдин туох да сүрдээх дьоһуннаах ыраахтааҕы кэлэн барбыт. Кини ити туоҕу крепостничествоны суохханнаати. Кини ити уларытыылары барыларын киллэрэр. Эпти. Ким буоллаҕына Достоевскай кинини үрдээн ытыктыыр эбит. Александр Второй. Оттон кини дьиҥинэн туох этэ дии? Били Петрашевец этэ, революционер этэ, инньэ гынан кини өссө өлөргө ууруллубута дии. Хаайыыга барбыта. Онтон өлөргө ууруллубута, онтон кинини туохтаабыттара, ол өлөрүттэн төлөрүппүттэр, инньэ гынан кини ссылкаҕа барбыта. Федор Михайлович. Вот. Оннук, аһаа. Ону, ону ол иһин буоллаҕына ити ол мин ити сыдьаараммын дьэ тугу билэн кэллим. Оттон ол кими ааҕа аахтым Били айанныырбар кими кэргэнин ахтыыларын ким Анна Григорьевна диэн. Ол кини ахтыыларын ааҕаммын дьэ Бесы кинигэ суолтатын өйдөөммүн аны билигин Бесы диэн кинигэни ааҕан бүтэриэхпин наада. Урут ааҕа сатаабытым аахпатаам, олох сөбүлээбэтэҕим сөп. Киһи өйдөөбөт, туй туй туй. Онтон билигин өйдөөбүтүм, ол дьэ били Беса диэн кини эптиэ, били дьэ Александр Торуйу өлөрүөхтээхтэрин ону эрэйбит туга айымньыта. Вот. Дьэ итини, итини хана. Ону отон ити биир курдук история, иккис курдук литература, Баһаалыста. Социология диэн социология, психология диэтэххинэ психология барыта баар. Гуманитарнай наука буолбакка. Вот. Муннардым быһыылаах. Ох. Отон пекер эппиэттээтин оны бэйэм искер баҕараргын хаҥардаҕын ди. Хамый ол хуолталаах буоллаҕа биһиэхэ. Вот ону бу Саха аймах подкаст аныгыскы биэриилэригэр Иван Ивановичтан эмиэ хаһан эмит көрсөр инибит диэн Сөп. Кэпсэппит темаларбыт уонна кэпсэтэргэ сөптөөх, көҥүллээх бириэмэлэр эмиэ кэлиэхтэрэ буоллаҕа дии. Иван Ивановичты кэпсэтэрбит дьигинэ аһара элбэх. Но бүгүн мин бу хаамай баҕарбытым диэн оскуола тула кэпсэтиэххэ диэн. Уонна все-таки оскуола халайааччытын быһыытынан хаамай дьон барыта билэр уонна оскуола халайааччытын быһыытынан үлэҥ хайдах барарый уонна хайдах көрүүлээх оҕолору иитэ сылдьаргын дьон билиэҕин баҕарар. Ону билиэҕин баҕарар ини диэн баҕаттан бу таһаардым. Уонна бастатан туран онтон биһи оҕолор биһи норуот быһыытынан кэскилбит буоллаҕа дии. Кинилэр хайдах иитиллэн таххаллар, ол курдук биһи дойдубут инникитин барыа буоллаҕа дии. Буону хаамай тахсыылаах үлэтигэр түбүгүрбүт ким республикатааҕы лицей интернат буолар. Ону буоллаҕына бу биэриини сэргээбиттэргэ Иван Ивановичтыын кэпсэтиини сэргээбит дьоннор эбэтэр Иван Ивановичка туох эрэ ыйытыылаах буоллаххына обязательно комментарийдарга суруйаарыҥ. Аха, уонна Иван Ивановичка биһи тириэрдиэхпитин сөп. Сөп. Уонна инникитин даҕаны бу биэриилэр аныгыскы тахсыыларын көрө сылдьын уонна көрсүөххэ диэри. Бу бу үлэҕит туох наһаа наадалаах. Уонна буоллаҕына бэйэҕит эмиэ дьэһитигирдик ис-искититтэн сайдан өйгүт-санааҕыт тэнийэн, кэҥээн, дириҥээн иһэрэ дьэ сүрдээх наадалаах дьыала бу дьоҥҥо, норуокка, обществоҕа. Онон ыҥырбыккытыгар махтал. Көрсүөххэ диэри.